Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvdesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on levele iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Ragnar. Tšau! Ja tänane eri üllatuskülaline portaali Rahageenius toimetaja Martin Liivand. Täpselt see on minu ametlik nimetus, Rahageenius toimetaja. Tervist! Oota, kas Martin on vähemalt saanud kõrgendus kuskilt mingit positsiooni mõttes? Ei, vabandus, ma ajasin sassist, ta kirjutab nii palju rahast lihtsalt. Röst! Et Martin kirjutab videomängudestega, kuna videomängud uudis seostuvad rahaga, siis on see raha geenius. Rahast kirjutab minna tõesti. Raha huvitab, raha on tore. Raha on tore tõesti. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 280, järjekordne suur ümmargune number on kätte jõudnud. See kord saab öelda, et põhimõtteliselt sellele sündmuse tähistamiseks oleme taas videopildis, sest eelmine kord ei olnud videopilti. Oli küll. No jah, aga mitte seda nagu traditsioonilist videopilti. Aga videopilt sellegi poolest. No jah, YouTube ta jõudis ja seal liikus asja natuke. Ja hilines päeva. Ja hilines päeva, aga no aga ikka jõudis. Aga vähemalt ta jõudis kohale, see on kõige tähtsam. Jah. Mina olin puks iligades. Kuidas sulle meeldis meie intro? Te lasite lihtsalt lindi pealt, see on suhteliselt laisk, mõtleks. Te loobusite kõik need korrad, kui te olete ebaõnnestunud ja siis lõpuks te loobusite. Ma mõtlesin, et miks teha mitu korda ebaõnnestunud algust, introt, teha ühe korra õigesti, aga siis sina teed alati õigesti. ma tänan. Ega siis midagi. Ma kuulesin saadet, tore saade oli, arukas jutt, jah. Väga meeldis. Kommentaare ei jätnud sellepärast, et ma unustasin ära, teil oli kindlasti mingid asju, mida ma oleks tahtnud parandada, ei rõhksõnal parandada, aga kuna need ununesid, siis liigume kellegi teise kommentaari peale. Rallih007 kirjutas Discordis, et peab kohe ära mainima, aga kus on YouTube video podcastist? Kus on? No võt. Oli, aga jah, jällegi mitte just traditsioonilisel. Ei, mitte kus oli, Ragnar, kus on? Kus on? See on meie kõigi südametes ja palvetes. Jah, tõsi. Okei. Verihammas ehk siis all on kirjutab, et kommentaariks Ragnarile, et vähemalt Xboxi peal saab ka valida sisu, kas ainult Warzone või muu mind ka, ilmselt ka PlayStation 4 peal, see oli siis Modern Warfare'i. Suuruse kohta arutasime, et jah, arutil pidi saama ainsana, nüüd selgus, et saab ka siis mujal. Sa saad ju ka, see oli mis selle kohta, et sa saad Warzone'i tõmmata eraldi seisvalt Modern Warfare'ist alla? Jah. Mitte ainult see, et seal pidi, mis kontenti sa tahad nagu, et sul jääks peale? Jah, seal saab valida, mida sa uninstallid, et viskad selle single playeri nahku ja mängid ainult multiplayerit ja Warzone'i. Saab. Ja lõppu veel kirjutas Momo, et vist käib siia, et ma pean teile podcasti tegijatele suured tänud saatma. Te muudate mu tüütud linna tööle sõidud meeldivateks. Seda on alati hea kuulda. Alati väga meeldiv. Kahja, et sinu linna töösõidud on tüütud, aga meil on hea meel, et need on tüütud, sest muidu me ei saaks seda muuta lõbusamaks huvitamaks. Tegelikult igas halvas on midagi hea. Jumal tänatud, et su sõidud tüütud. Jagad inimestele lõu on, kuidas muuta mu linna töösõid vähem tüütuks. Meil on rohkem vaja kuulajad, kelle linna sõidud on tüütud, et need inimesed kuuleks meie saadet. Igavate eludega monotoonsed inimesi. Peaks tegema mingi sellise reklaami. Kas sinu elu on igav? Kuulele veel ühe podcast. Kui su elu on nukkere, sul on sügav depressioon. Kas esimene tase on siin talt vedanud? Siin on teine tase. Kas esimene tase valmistas sulle vettumise? Meil on sulle suurepärane pakkumine. Teine tase. Heakere küll. Aga ega see midagi. Liigume mängu teurde ootama. Kirjutad tegelikult enne veel, kui me seda teeme, siis live check otse mailboxi. Kui palju seal spämmi on? Koristaja 24 pakub. Inboxis pole midagi, spämmi folderis on 81 erinevad kirja. Ja kõik on mingi Hiinast pärit tooted. Ehk siis enamik asju on Hiinast pärit, see võib olema natukene spetsiifilisem. Halvad tooted. Okei. Kas see oli piisavalt spetsiifilik? Okei, siin on supply face masks. Keegi kirjutab lihtsalt re ja siis on caps lockis kogl. Okei. Ja siis oota, kes siin oli, kes mul jäi, Ray-Ban kirjutab, et wanna see something special? No. Tegelikult küll, jah. Ma ei tea, mis see on. Oota, ma teen lahti. Kui näeb. Ma spaharan, seal on Ray-Ban ja päiks prillid. 90% off ja free shipping.
see on, jah, tõenäoliselt mitte tõsi, aga okei. See on väga special. Aga igates, jah, te võite kirjutada meile podcast@level1.ee, siis me ei pea arutama seda, mis meil on spam folderis, vaid seda, mis on kohe inboxi jõudnud. Te võite spammi ka kirjutada, siis me nagu näeme, kontrollime spam folderi. Jah, sest sinna jõuab hästi head kvaliteetset kraami. Selge. Aga liigume videomängude juurde ja üks mäng, mille kohta mina tahan arvamusi, on Avengersi beta, Martin. Jah, ma natuke proovisin seda PlayStation. See ongi vist ainult praegu PlayStation 4 peal või on ta kuskil mujal ka. Võin eksida, ma ei tea. Mina mängin seda PlayStation 4 peale kedas. Siukene kohati nagu jätab mulje, nagu ta oleks Uncharted, aga tasujatega. Ja siis jätab jälle mulje nagu selline väga kuidagi kesiselt optimiseeritud selline lainete põhine kaklusmäng. See on PC peal ka, on hetkel vähemalt kindlasti. Okay. Ma ei tea, kas Xboxil on, aga ma olen näinud neid kommentaare PC boardi kohta, mis pidavad olema üpriski halb. Jah, jah. Et tal on nagu sellised nagu kohad, kus ma täitsa mõtlen, et no jumala äge asi, et kui sa saad mängida seda sama seksiooni muuseas teise asjuga, kus, mis sa näitasid selles videos, kus sa mingi San Francisco's Golden Gate sild kokku variseb ja kui sa seal tõesti mingi jooksed halkina mööda seda kokku varisevad silda ja mingi ümber ringi asjad mingi lendavad, plahvatavad, kõik möll käib, see on tegelikult päris lahe, et ta näeb visuaalselt nagu päris äge välja sellistel hetkedel, aga kui see nagu see nagu madin ja see action pihta hakkab, siis ta nagu muutub üsnagi üksluiseks, et see nagu see nupuskeem, see kontrolliskeem ei ole nagu kõige nagu kuidagi täpsem, et kui sa mingit nuppu vajutad, siis sa nagu päris kunagi täpselt ei nagu ei tea, mis ja millal juhtub, et sa vajutad nuppu, siis läheb nagu mingisugune x hetk aega mööda, siis toimub mingisugune action, mingisugune löök näiteks ja kui sa üritad eest ära põigelda, siis see ka nagu toimub kuidagi hästi aeglaselt, et sa nagu kuidagi kunagi ei saa nagu kindel olla sellele, mis juhtub, kui sa mingisugust nuppu vajutad. Ja need kangelasid on hästi palju ka, nende vahel nagu kogu aeg vahetatakse. Siin isenesest on nagu võibolla, et äge nagu hoiab nagu mängitamuse värskena võibolla pikka aja jooksul. Aga ma ei tea, see kaklussüsteem, see võitlussüsteem tundub kuidagi natukene kesiselt optimiseeritud, et ta ei ole nagu päris selline noh, ma ei tea, Arkhami stiilis või Shadow of Mordor või Shadow of War stiilis, kus tõesti see on siukene kiire ja täpne. Et natukene siukene kohmakas ja aeglane. Plus veel, jah, siis ma ei tea, liigud uude alasse, tuleb mingi X lainet inimesi peale, et tambid nad kõik muuta, liigud edasi sama asi põhimõtteliselt. Et natukene tundub selline, ma ei tea, vaimuvaene veidikene. Ei kutsunud otseselt ostma mind seda mängu see peeta. Aga ilus nägi välja. Nägi ilus välja küll, jah. Eriti see sama see silla osa, et ongi, kus sa tõesti vahetad nende erinevate kangelaste vahel kogu aeg. No mäng vahetab, sina ei vaheta. Mm-hmm. Ja siis mingi jooksed seal halkina ja siis vahepeal mingi Tony Stark lendab kohale ja püüab õhus mingi auto kinni ja siis mingi Black Widow lendab kuskilt mööda ja mingi action ümber ning käib. Et see oli nagu päris siukene efektne ja äge. Aga noh, ma ei tea, kui palju neid hetki selles mängus kokku niimoodi on ja kui palju nagu sellised hetked seda kogu mängu kogemus suudavad nii-öelda pikka aja jooksul kanda, sest mul on tunne, et no, nad panivad ikkagi nagu päris pika seda asja toetada, et siin vahepeal mingi lekkis ju mingisugused hunnikute viisi kangelasi, kes sinna peal lisatakse ja ma täpselt lõpuks ei saagi aru, et mis tüüpi mäng see olema saab, kas ta on siis nagu eelkõige nagu co-op mäng või ta on nagu mingisugune loopõhine seiklus. Sest kui ma seal mängisin, siis vahepeal oli küll sa nagu Unchartedi moodi, sa liigud mingi kõnnid läbi mingisuguste lineaarsete kohtade ja tegelased räägivad mingit ekspositsiooni, siis tuleb mingisugune mängitav pauk, siis jälle kõnnid, jälle mingit ekspositsiooni, siukene nagu väga kohati siukene Unchartedilik vibe on sellel asjal. Aga teisalt jällegi, et sa saad nagu co-opis mängida, nad tahavad lisada sinna hunnikute viisi kangelasi, et nagu mis see long game on siin, et ma päris täpselt ei saa nagu aru, mis tüüpi mäng see on. Mäng nagu teenus. Mängi nagu teenus, no väga hea, see on see kõige parem mäng. Saad grindida lõputuni. Mm-hmm. Et jah, ta nagu näeb kena välja kohati, mitte alati kohati, aga ma ei tea, mulle see peeta ennast maha ei müünud küll. See on hea märk küll, nagu ei ole selle koha pealt, et sa teed peeta läbi ja su põrnaimugi, mis see mängindas kujutub. Mm-hmm. Et jah, ta on kohati sellised väga tugevalt sellised nagu narratiivi keskse üksik mängu vaib on tal küljes, aga samas ilmselgelt, kui sa seda nagu loed seda mängu kohta, kui pikalt nad panivad seda toetada, siis see ilmselgelt ei ole
selline Uncharted , aga tasujatega , on ju . Et ma ei tea , sihuke veidikene identiteedikriisis mäng äkki natukene minu jaoks . huvitav , aga pigem nagu tekitab küsimuse , kui palju see beeta osa , ma saan aru , et beetas ongi ainult see silla osa siis ? ei ole , seal on veidi rohkem asju . kas seal veidi rohkem asju , kas need sarnanevad sellele silla osale ? ei sarnanenud kusjuures , see silla osa tegid ära ja siis ta hüppab edasi mingi X aja , siis sa oledki kuskil metsasalus Bruce Bannerina ja ühe teise tegelasega koos , kõnnid läbi mingisuguste metsasalude , seal toimub mingi juturääkimine , siis läheb madinaks , siis veits platvormi , mis on seal , mis on ka kuidagi väga rudimentaarne ja kuidagi üheülbaline . Et ei , ta ei ole nagu ainult see silla aga seksioon. Kõik need kohad on ikkagi samamoodi , ma saan aru , siis nagu silla kohas selle koha pealt , et nad on piiratud alad , kus sa olla saad . jah yeah, , just . et kogu aeg on mingi sein või mingid tangid või puud ette pandud , sa ei saa nagu eemale . nii palju , kui mina mängisin , siis ta oli lineaarne mäng alati . okei okay. , eks ta on ikkagi , lähed kuskile , tapad ära mingi hunniku vastaseid yeah. , lähed edasi . siis mingi nähtamatu uks läheb kuskilt lahti , on ju , keegi laseb mingi seina õhku või ma ei tea , mis iganes juhtub , sa liigud edasi , siis sa jälle madistad kuskil , liigud edasi ja noh . Nii edasi , on ju . no ma näen küll , et sellega saab tegelikult väga head lugu jutustada ja Tre Hunniku , oota , mitme inimesega koos saab mängida üldse seda ? ma ei teagi , Jeesus . võib-olla , okei , 4-5-6 inimesega koos mängida , vaatad sama lugu arenemas mingisuguse , ma ei tea , 100 tunni jooksul . selles suhtes , et ta on kindlasti nagu narratiivipõhine mäng , et kui ma selle esimese silla osa läbi tegin , seal tuli niisugune nagu , no kind of veidi koomiksilik nagu vahevideo , mis sulle selgitab , et nüüd need tegelased on seal ja nüüd juhtub see ja too asi ja nii edasi ja nii tagasi okay. , seal on kindlalt nagu mingi narratiiv sees . 4 inimest kuni kokku . no vot . aga jah , ma ei tea , et mulle ta otseselt nagu , mulle kui nagu narratiivi kesksete üksikmängu taustajale ta ennast maha ei müünud , aga noh , samas ei pidanud ka seda tegema , sest et ta ei ole otseselt üksikmäng , võib-olla narratiivi keskne , aga mitte nagu üksikisikule mõeldud mäng . sest on jah , igal rindel siin võrreldud kaudselt ja lähemalt Anthemiga . ma ei ütleks , et ta nüüd pealkirjade tasandil ma olen näinud seda liikumas . Jah , ma olen ka lugenud selle kohta , mina Anthemit olen nagu natukene , kuidas beeta oli , siis ma mängisin ka seda ja Anthem jättis mulle nagu kohe alguses palju kuidagi tühjema mulje kui Avengers . Et minu arust , noh , kui ma nüüd peaksin valima , kas ma mängin Anthemit või Avengersit , siis ma mängiks kumbagi , aga kui ma peaksin valima , siis ma mängiksin Avengersit . ja sellepärast , et sa tead neid tegelasi , sul on nagu väike investeering juba nendesse eos olemas , mitte mingi suvaline raudrüüs tüüp , et oi , siin on kõik nii halvasti , tundke mulle kaasa , kes sa oled . seda küll , jah . aga noh , seal , eks selles Avengers oli ka võib-olla nagu , noh , Anthemis ka , et need vaenlased nagu väga ei kõneta , et alguses selles silla sektsioonis oli küll , et sa võitlesid seal mingi boss fight'i Taskmasteri vastu ja see oligi nagu mingi established tegelane versus teine established tegelane , on ju . aga siis , kui sa seal läksid seda Hulki osa mängima , siis olid mingisugused droonid või robotid , keda sa seal hordide viisi mätasse lõid ja see nagu oli veidikene siukene , noh , siukene nagu wave-based asja moodi juba jättis mulje , et lihtsalt , ma ei tea , tao mätasse lihtsalt selleks , et edasi liikuda , et come on , nagu teeme nüüd midagi , lähme kuskile , et midagi võiks juhtuda  kas nad olid mingi Mysterio droonid või ? ma isegi ei tea , see silla osa vahel ja selle järgmise mängitava sektsiooni vahel oli ilmselgelt , ma arvan , põhimängus on äkki veel midagi potentsiaalselt , nii et otseselt ei olnud seletatud , mis seal toimub . noh , kui see on vähegi nii nagu minevikust head näited , ma ei tea , Division näiteks , Division 2 , siis ma kujutan ette jah , alguses sa võitled robotitega , võib-olla terve mängu , siis tuleb teine faas , kus sa võitled natuke teistsuguste robotitega , siis tuleb kolmas faas , kus sa võitled et pole enam robotid võib-olla , aga nad meenutavad roboteid . jah yeah. . ei noh , selles suhtes , et nagu nii palju , kui ma olen näinud screenshot'e sellest mängust , siis minu arust igal screenshot'il , mis mina olen näinud vähemalt , need tasujad võitlevad mingisuguste mehaaniliste asjadega , mingite robotitega . kuidagi veider , nii palju erinevaid vastaseid on selles universumis , et miks just robotid ? sellepärast , et sa ei saa panna inimtegelast , kui sa tahad Thori haamriga kellelegi molli kütta  no tegelikult alguses , selle silla sektsiooni alguses kõige esimene tegelane , kellega sa mängid , on Thor ja seal sa võitled inimestega , nii et . no need on ikkagi turvistatud . no ja okei , nad olid tõesti nagu pealaest alatalani täielikult turvistatud , et äkki selle turvise all millegipärast oli robot . aga jah , kes teab . see on petekas . see on tugev petekas , jah . see beta , ma saan aru , on tasuta praegu ? beta on tasuta , jah . ma ei tea , kas ta enam kestab  sellepärast , et siis kui ma lugesin , ma tahtsin teda alguses hakata mängima neljapäeval , siis ma ei saanud sisse ,
veits guugeldasin, siis ta ütles, et PlayStation 4 peal ta kestab reedest kuni pühapäeva õhtuni, et äkki ta on nüüd juba läbi. Okei. Okay. Ega ma selle vastu mingit suurt huvi ei olnud, ma nägin küll, jälgisin mingit kanalik, kes mängisid seda. Mm-hmm. Aga see Alana Pierce mõnikord vaatan, et tema mängis seda ja see tundus ka, et väga... Võim, sa võtsid kokku selle, mis tema põhimõtteliselt rääkis ka. Mm-hmm. No, enam-vähem sama mulje jäi talle. Et kas see ongi kõik, mida selle mängu nagu pakkuda? Mm-hmm. Või on see midagi enamat kui peitus kuskil? See on nagu huvitav, et nad on teinud selles sellise, nagu, noh, nagu siin mainiti, et see on need mäng nagu teenus asja. Et selle, siin saaks tegelikult teha nagu väga ägeda, et see on nagu loopõhist, nagu karakteripõhist asja tegelikult. Mis ma arvan, võib-olla inimestele läheks natuke rohkem korda ka potentsiaalselt, aga no mikromaksed sest suhtes. Jaa, sellega sa ei teeni nii palju. Just, õige. Mm-hmm. No jah, saab ju Spider-Mani eksklusiivseks muuta ja saab erinevad tegelased pähe määrida raha eest. Ja... Marti, mida sina arvad sellest, et Spider-Man on PlayStationi meil eksklusiivne? No, ma ei tea, ma arvan, et siin on... Ma ütlen, mida sa arvad, see on pask! Noh, jah, muidugi mängijatele see on kindlasti halbonju, kui sa tahad seda mängu Xboxi peal mängida, Spider-Man on või no, muul platformil peale PlayStationi. Spider-Man on üks kõige populaarsemalt Marvelil tegelas ja muidugi mängijate jaoks on see kindlasti pettumust valmistav, aga no, ütleme, mitte midagi õigustada, sest nagu korporatiivse firmade poole pealt ma nagu saan aru, miks sellised käigud tehakse. Nii selle mängu puhul kui ka teiste mängude puhul, kus sellised asju on varem tehtud. Mm. Sony tahab ikka, et no, mängija mõtleks, et äkki ma ikka, noh, ma ei tea, palin selle PlayStationi versiooni. Et, aga mängijatele muidugi, et kahju. Ma ei näe nagu seda pointi, et ma saan eksklusiivid, on ju müüvad, on ju konsoole, aga ma ei hakka ju PlayStation 4 ostma sellepärast või viite sellepärast, et no jah, aga siin on üks tegelane rohkem. Ei tõsi. Nagu, et see ei ole nagu ju, see ei ole nagu mingi suuremat sorti incentive selles suhtes. Seda küll. Ma ei tea, äkki Sonyl on mingisugused diilid üldse nagu ämblik mehega seoses, et neil on lihtsam sellised leppel saavutada, kuna no, see Marvel Spider-Man on ju ka Sony PlayStation eksklusiiv mäng sellest. No ja, aga õigused kuuluvad jätkuvalt Marvelile. No, seda küll. Ei, mitte Sonyle nagu paljud arvavad filmide tõttu. Ei, jah, seda küll. Järgmine viimane beta, ehk siis nüüd siis kõikidel platformidel avatuna, see nädala vahet oli ainult PlayStation 4 avatud ülejäänud platformid olid siis pre-orderi põhised. Mm-hmm. 21. august kuni 23. august. Ehk siis nüüd järgmine nädala vahetus. Ehk siis ees ootav nädala vahetus, jah. Ja alates tänasest, ehk siis saate ilmumise päevast saab seda eelnevalt alla laadida seda. Peetat. Suurtelt see oli see, mis sina mängisid. Oh, ikka oli 60 giga. Okei. Okay. Ikka oli, jah. Jah, ma mäletan, et ma, jah, 60 giga, ma mäletan, et ma mõtlesin, kui ma seda aladilisin, et ta on keskmise Modern Warfare ja update suurune. nii et jah, 60 giga. See uvitab mõõdupuu küll praegu tegelikult, jah. Et jah. Mõni mäng laed alla mingi RDR 2, see on päris suur. Ja sa vaatas seda Modern Warfare seda patchi või sigand update, mõtled, aah, kurat, see on päris suur tegelikult. See on huvitav jah, sellepärast, et mina nagu ikka veel, ma ei ole nagu suur mitmikmängu taustaja, aga ma nagu, noh, ütleme, iga paari nädala tagant korraks olen nagu pannud Modern Warfare Warzone'i tööle. Mm. No, mul on Modern Warfare ka, on ju. Aga ma nüüd hiljuti lasin ta lihtsalt puhtalt maha sellepärast, et nagu vahepeal, kui ma panen PlayStation 4 tööle, siis ma lähen seda, et mingi asja updateib selle vaata, mingi 60 giga tuleb alla lihtsalt, Jeesus Kristus. Mille pärast, et sellepärast, et ma nagu seda üle kahe nädala võib-olla mängin, ma ei taha nagu päris mingi 60 giga hakata alla tirima. Ja ma uninstallisin ka eile kõik terve Call of Duty. Aha, ei istu. Ma pole seda nagu multiplayeri osa teamisajast mänginud ja Warzone on ka mingi siuke, et iga kord kui mängid, siis mõtled, alguses mõtled, et tahteks vahelduseks Warzone ja sa lähed mängid ja oled õnnetu kogu aeg ja siis mõtled, miks? Ja alguses ta mind ka kõitis rohkem, aga nüüd tõesti ka, kui ma panen ta tööle, ma jällegi lähen alati samamoodi lähen entukaga peale, siis paar raundi teed mõtled, tead, ma ei tea, mängime parem persoona viite. Oleks võin nagu midagi paremat teha selle ajaga. Jah, täpselt. Hüppan vahepeal enda juurde sellepärast, et kuna me räägime värsketest asjadest, siis mina tahaksin rääkida sellisest asjast nagu Tony Hawk, Pro Skater, 1+2 remastered, mille pre-orderi ma tegin eile lihtsalt selleks, et saada seda Warehouse demo. Warehouse demo siis on see esimese osa kõige esimene level, kus sa saad selle laohoones möllata. Demo koosab lihtsalt sellest, et sa saad 2 minuti kaupa sõita, seal ei ole mingid missioone ega mingid tähtede kogumist ja seda salajase video lindi leidmist. Lihtsalt, et sõidad ringi ja teed trikke. Hästi lahe on, saad, Tony Hawkina saad mängida, muid tegelisi pole.
ja põhimõtteliselt sellest tuleb kvaliteetne mäng, ma julgeks öelda. On ta siis nagu feelingult samasugune nagu see algne versioon? Parem, ma ütleks. Mm, okay. No, sest nüüdseks ma eeldan, et see algne versioon nii hea feelingu kui ole, kui ta oli aastal 2000 plus. Aga jah, põhimõtteliselt hakkad mängima, sul automaatselt lihas mälus on kõik need liigutused olemas. Mm-hmm. Ainus probleem, mis mul nüüd ongi, kuna ma tegin selle pre-orderi Xboxi peale, mõtlen, et oleks võinud teha PlayStationi peale, sellepärast, et nagu lihas mälu arvestab sellega ka. See Spider-Man eksklusiivne. Jah. Mis oleks tegelikult, see oleks nagu tark otsus Sony poolt, mitte nagu meie jaoks. Ja. Aga sest kunagi Spider-Man oli ühes Tony Hawkis. Oli, ja, lahti lukustatu tegelane. Aga jah, minu nagu sõrmed mäletavad seda, et trikkide tegemiseks vajutad nuppe, mis on tunduvalt siledamad kui Xboxi omad, mis on nagu võitsuks tümaramad. Ja siis sealt tuleb ka väikene siuke segadus. Aga muidu hästi lahe, ta näeb väga hea välja, seal on mingi 4-5 lugu terve soundtracki pealt. Mm-hmm. Siis ma lasin seal igakord vahepeal skipsin edasi, et saaks selle Supermani kuulata ja sellega ringi mõllata. Täna väga äge välja küll. Ma ise pole mänginud, aga ma olen vaadanud videoid, kus mängitakse ja ta tõesti nagu algse versiooniga vahe on nagu jääpäev tõesti, et väga jääneb välja. Ja seal saab võid sättida asju ka. Mm-hmm. Aga see on jah, super. Ja uutest asjadest veel siis Hyperscape jõudis lõpuks ametlikult välja. Nüüd mul ei ka see mainimata, mul on ka seda proovinud. No näed, siis saame sellest rääkida. Mulle nagu otseselt väga ei istu. Ja ma olen ka nagu, ma olen vist ühe või kaks roundi mänginud. Ma ei ole nagu võibolla kõige suurem ekspert nüüd selle mängu vallas. Aga jah, ta ei tekinud sellest tunnud, et ma mängin midagi kategooriliselt uut, mida Battle Royale ei ole varem teinud. Et see on nüüd see Battle Royale, mis minust kinni haarab ja hoiab ja mind mängima paneb. Et ta on nagu visuaalselt äge, ma ütleks. Tal on nagu paar päris huvitavat ideed, aga jah, jällegi nagu mind ei haaranud, ma ütleks. Mm-hmm. Eks siis, kes veel ei tea, Ubisofti Battle Royale... nende tõlgendus siis sellest Sandrist, seal on, mis ta oled siis, oled mingis nii-öelda videomängus Ready Player One. Ja siis sul on mingid erinevad võimed, mida nimetatakse häkkideks, sa saad palliks muutuda mingil veidral põhjusel, mille otstarbest ma absoluutselt aru ei saanud. Ja siis nagu lambist ringi pounceda. Ja lihtsalt nagu põrkad ringi seal, nagu ma ei tea, mis olukordades see nagu niivõrd kasulik saab olla. Igas, jah. Mulle meeldis, vähemalt see mulle meeldis, et seal ei olnud seda klassikalist, traditsioonilist ringi, mis koomale tõmbab, vaid see nagu seksioonid, ta tõmbab seda linda natuke äärtest niimoodi kokku. Mm-hmm. Et ta ei ole nagu igalt poolt võrdselt, vaid ühest küljest võibolla natukene, teisest küljest natukene. Ta meenutab selle poolest natukene seda Cliffy B. Battle Royale. Radical Heights. Radical Heights, yeah. Fuck yeah. See meeles. Fuck yeah, Radical Heights, no. Bring teine, back Radical Heights. See teine mängitel oli? Lawbreakers. Yeah. Peaks vaatama, kui sul mängid praegu on. Halb neli. Sellel ei olegi mängijaid, sest see pandi kinni. Ja ma tean, see oli ka halb neli. Mõlemad pandi kinni. Rip. See on ikka karm, ja sa teed Gears of War'i. Ja sa mõtled, et ma olen nagu I'm on a roll lihtsalt. Mm. Ja sa teed kaks täiesti surnud mängu lihtsalt. I'm on a roll. Ja, mu nimi on Cliffy B. Ja. See, sellest piisab. Täpselt. Mm-hmm. Aga jah, kõige suurem probleem, mis minu jaoks selle Hyperscape'i puhul oli, see, et nagu see tulistamise tunnet, see on jõle veider, ma ei saanud seda nagu sihikud kuidagi paika. Jah, täpselt sama siin. Ma mõtlesin, et kas ma olen ise nagu kuidagi hästi kuba, mis olen ka tulistamismängudes, eriti netimängudes, aga tõesti see kuidagi hästi, ma ei tea, hästi raske oli millelegi pihta saada, raskem kui tavaliselt. Mm-hmm. Kas teistel mängijatel ka? Ei, neil üldse mitte. neil oli väga lihtsalt. Siis on uuritav, et äkki te olite lihtsalt kobad. Tavaliselt seal oli see teema, et seal me sattusin ka, et kolm venda kohe kuuli pildujatega tulevad mulle selga ja siis nende vastu on ka raske võidelda. Aga seal on mingi selline süsteem, et sul on mingi teatud punktid, kuhu sa saad minna. Nii-öelda, kui sind on maha võetud, sa oled nii-öelda kummitus, ja siis sa otsid ühe punkti üles, kuhu su tiimikaaslane peab tulema, et sind revivida. Mm-hmm. Ah, see on nii nagu Warzone'is põhimõtteliselt. Mm-hmm. Sa oled kummitus kulaagis ja tuled tagasi. Sa ise võitle ennast tagasi mängu. Sa ei võitle ennast tagasi, aga sa oled mängus sees nii-öelda. No, sa saad ringi liikuda selles suhtes, et Apexis on ka, või nüüd saaks Fortnite'is ka täpselt sama süsteem, et sul on nagu mingid teatud punktid, aga minu arust nüüd tekivad mingitel sellistel momentidel ka, kui vastane maha võetakse sinu tiimi poolt äkki.
ma sain nagu mingil ühel teatud momendil nad lihtsalt tekkisid sinna juurde. Aga jah, selles mõttes, et Apexi puhul sa lihtsalt näed seda, et mida su vastased või noh, su tiimikaaslased teevad, sa ei saa seda kuidagi mõjutada, aga Hyperscape puhul noh, oledki nii-öelda siuke nähtamatu kogu lahinguväljakulis, sa saad jätkuvalt abistada öelda, et, okay. Et kus vaenlased on. Oota, aga siis PC peal ta meelde, et on Uplay see või ennast tiimis ka? Tõenäoliselt Uplay see. Uplay see ikka, ma arvan, jah. Ma ei mäleta oma Uplay koodiga enam, ma pärin oma tööle põhjast. Jah. Nüüd sa ei saa Hyperscape mängida, Ragnar. Ma arvan, et... Kurb, ma ei saa tasuta Battle Royale mängida. Jah. Praegu on üks nii palju parem Battle Royale mäng olemas kui kõik teised. Et... Fortnite. Fall Guys. No. Jaa, tõsi, jah. Seda see on otseselt mõnugi Battle Royale mäng, aga... No, ta on sõike... Ta on veits seda tegelikult. Sa oled ju massiga ja üks võidab tegelikult. Jah, ma ei tea, sest ma ei tea, et no, osas, ütleme, kui Battle Royale ei oleks fenomen, siis ma ei usu, et Fall Guys oleks kategoorias Battle Royale. Ma ütleks, et on see kõik kaotiline turniir lihtsalt. Aga ta on kõik elementid olemas, vaata, tihti peale seal mõni map, kus see roosa mingi lima tõuseb, see on umbes nagu see et kaart tõmbub kokku, üks jääb ellu, aga see pole kõikide kaartide, kõikide mapide peal, selles mõttes küll. Jah, ta on nagu selline väga, väga kaudselt Battle Royale. Okei. Okei, Hyperscape tundub võitsa põnev, mida proovida kaks korda ja siis on täpselt, jah, ma arvan, et see ongi sinna kanti et see, et sa tuled ja kohe alustad mingite season passide ja värkidega see on nagu siuke väga bold move Ubisoft võibolla saab teha neid aga jah nii, ma ei ütleks, et selle väga palju siukest iseloomu ka on et Apex ja siukest asja Fortnite puhul nagu sa näed, et see on nagu siuke värviline ja seal on erinevad tegelased ja siuke iseloom on ja see Hyperscapes on lihtsalt, et Peeter, Mari, Juhan, no kõik on täpselt sama skinniga, sa pead hakkama neid skinne lahti lukustama ja üks mees on shotjaks endiga ja võibolla ta on väga siuke Ubisoftiliku ülesehitusega, et seal on jälle mingisugune siukene düstoopiline tuleviku linn, kus mingi tarmukad häkkerid üritavad sellise mingi, ma ei tea, shadowy valitsuse vastu hakkama saada ja inimesed kaovad kuskile ja me peame hakkama mingi, ma ei tea, nüüd kõik koos pushima, et aru saada, mis tegelikult taimub. Siukene veidikene nagu, siukene veidikene Assassin's Creed vajutuleb peale, kui seda asja vaadata. Seda algusvideot eriti. Et mitte nagu otseselt nagu mängitavuse poolest, aga kogu see nagu see narratiivi tunnetus on nagu väga sarnane sellisele mingisugusele konspirassi asjale, mis kogu selle Assassin's Creed'i kandev jõud on. Ma arvan, et see on lihtsalt nii-öelda Ubisofti nägemus sellest, kuidas nende töötajad üritavad HR-is enda kaebusi läbi pushida, aga ainult võitja saab seda teha, ülejäänud lihtsalt mattuvad. Ülejäänud kummitsed. Üks vahepeal sai läbi juhata. Ja. See vahepeal tehti vahastustööd, jah. Ja see tali veel ju siis ju Assassin's Creed Valhalla Creative Director. Täpselt, jah, siis oli me teame, et ta läks ühel hetkel ära me kuulsime sellest no ta saadeti suind puhkusele, ma arvan on aga toona räägiti, et ta lihtsalt lahkus nüüd mitu kuud hiljem me siis saame teada, et mille pärast see tegelikult juhtus kas Aivar Mäe on juba puhkuselt tagasi? Ma teas ka ta pidi mingi paar kuud olema lihtsalt puhkuselt põhimõtteliselt see on siuke Eesti värk Aivar Mäe töötu Ubisoftis Jah, Aivar Mäe töötu Ubisoftis Disclaimer Tema õnneks Jah Ragnar, miks sa oled sulgudesse pannud asju, mida sa oled alla tõmmanud? Sest ma mõnud siia kirja esmaspäeval, et ma kindlasti jõuan neid mängida Aga ma ei jõudun neid mängida Ma sain Mortal Shelli võtme Ma tõmmasin seal alla Epic Gamesis Ja siis ma võtsin Remnant from the Ashes iga tasuta ära Epic Gamesis, ma tõmmasin selle ka alla aga mängida ei jõudnud räägi kogemus, kuidas on alla tõmmata neid mänge? Kas nagu parem kui teisi mänge alla tõmmata? Shelli puhul oli üllatus, et ta oli ainult Epic Gamesis mis asi selline üldse? See on see Dark Souls-like Souls-like, aga siin on mõlemad Souls-likeid ta oli vahepeal see tasuta mingi beta või alfa idel ka see on see Shellide teema, et sul on kogud shelle nagu mängus tegelikult sa oled mingi nagu rannaliival või? Jah, täpselt. See on see, mida ma sinus pidasin praegu. Et sa oled tegelikult oled mingisugune paljas mehike põhimõtteliselt ja siis sa seestad mingisuguseid shelle, mis on siis põhimõtteliselt nagu raudrüüd. Nimetavad shellideks sa teed on raudrüüd erineva värviga ja disainiga. See on nagu Full Metal Alchemist, kus see väike vend oli suure raudrüü sees. Ma tean mõndasid neid sõnu, sest ma ei ole kunagi vaadanud seda Full Metal Alchemist. Okei. Aga ma saan vist kaudseda referentsi et tal oli nagu tema hing oli raudrüü sees ja midagi taolist, jah, see ongi see, kui siin nagu tehakse fatal blow sulle
siis sa kukud oma shellist välja, raudurist välja, saad jälle see valge, valge paljas mehike. No paljas on muidugi palju edes, ta on lihtsalt nagu mannekin põhimõtteliselt. Ja... isegi paljas on palju edes. Selle mõttes paljas on see, et ta oleks kuskile põstavad genitaalid, aga ei, ta on lihtsalt mannekin. Selles mõttes. Ma mõtlesin, et nagu seal on genitaale ka, aga nagu... No ei ole, ei, see on jah kurv, et sa seal nagu... vehkida oma tongliga. Mis mõttega ma mängin seda üldse? Genitaalitu. Mis mõttega ma tõmban alla siuksid asja? Aga ei, peeta põhjal, ta oli siukene fun souls-like selle koha pealt. Mm-hmm. Et ma kindlasti mängin teda ka lõpuks. Aga Remnant ütlesin selle pärast alle, et mängin, saksin... kui te lisate siia mängu genitaalid. Yeah. Jaa, täpselt, see on, ma teen selle petitsiooni. Chains.org. Mortal Shell means genitals. Yeah. Kus see, mis see John Loyola laul oli, et... Show me your genitals. Jaa, täpselt, jah, see tuleb sinna. Otsesalt. Show me your genitals, Mortal Shell. Jaa, jaa. Aga Remnant from the Ashes võtsin alla end selle pärast, et seda vennaga siis koos mängida. Mhm, selge. Jah, aga muidu olen jah, Fall Guysi mänginud siin sõpradega fantastiline mäng endiselt. Mulle meeldib see, et nii palju sest praegu räägitakse ja eriti selle raames, et sinna tahetakse nagu arendatud poolt uusi skinne sisse võtta, aga skinni võetakse ainult siis, kui need, kes skinne pakuvad, annavad raha või mingi summa. See oli see brändide deal, sellepärast, et seal on mingid KFC-d ja need hakkas ütlema, et ooo, meil on ka vaja skinni siia mängu, et siin on nagu mingi mudel, aga see arendaja ütles, et tavai, makske raha. Yeah. Mis on väga, nagu jumala, väga see on, jah, see oli jumala hea deal, see oli jumala hea lükke. Et, kulge, et tavai see raha, igaüks nagu panustab siia mingi summa ja võiti saab skinni ja siis see raha läheb hea tegevuseks. No mõistlik, see on nii populaarne, et kõik tahavad oma skinni seal näha ja midagi seal vahepeal lekkis ka juba, et pidi tulema mingi, mitte Assassin's Creed'i, aga mingi Metal Gear'i seal, ei ole, see oli vist äkki concept art lihtsalt. See võis olla ka mingi fan art. Ma eeldan, et seal on hästi palju fan arti praegu. Need ideid, mis seal olla saab, et kas sa ise nagu lood endale, et ta skinni näiteks, miks mitte. Kuigi skinni muuda mitte midagi, veel järdud see, et sa saad aru, ekraanil toimuvast nii palju, et see, keda ma juhin, on ikkagi minu tegelane. Minu arvates võiks seal olla mõni genital jousting skin. Jah. Jah, kui nad kõik on üsna nagu väiksed peenised jooksad ringis. Okei. Okay. Aga ei, ta on selle koha pealt jah fun, et need skinnid erinevus aitab väga palju kaasa selle koha pealt. Et sa näed ise ennast. Mm-hmm. Sa näed ennast väga hästi tegelikult, aga kui sul on 20 tüüpi, kes on sinu skinniga, siis veits võtab silme ees kirjuks ja sa ei saa mitte midagi aru, et ma ükskord vaatsingi, et ma vist ei kukkunud alla. Ma sain surma, miks ma surma sain? ma kukkusin alla, sest see tüüp, kes nägi minu moodi välja, kukutas mind alla ja kõik see. Aga sõbrade koos mängides, ta on selle koha pealt huvitav, kui kolmekesi mängida, mäpid jäävad korduma. Algusmäpid, lõpumäpid räigelt korduvad. Kohe, kui meil näiteks toimus mingi Disconnect from the Lobby, mängisime üksi, tulid kõik nii erinevad mäpid, mida ma olen varem näinud ka. Et juhu siis seal kuidagi algoritm on kokku pandud, et kui sa mängid kolmekesi, siis sa koondubki nagu serverisse, kus ongi meeskonnad. Mm-hmm. Kui sa mängid üksi, ongi serveris, kus on üksi inimesed. Ja siis antakse neile mäpid, mis sobivad paremini inimestele, kus mängid üksi ja kõik see. Aga see tüütas küll selle pealt ära, see oli lihtsalt nagu täiesti, nagu ta saan tõelda, et pärast kolmad ja neljad mängu mõtlesime, et me meelega mängime lihtsalt eraldi, sest me viitsi mängida seda swing mäppi kogu aeg neli korda jutti näiteks. Kas sa olete võitnud ka keegi? Mina ei ole võitnud, aga seltskonnas üks on võitnud küll ühe korra. Ja, et ma olen jõudnud lõppu küll mitte korda, aga ma ei ole kunagi sinna kas seda krooni saanud või ma pole nende tailide peal olnud viimane, mis ära langevad, kui sa jooksed seal ringi. See on kõige pingelisem map üldse minu arust, kõige lahedam. Ja mis seal viimased veel on? Jalgpall näiteks on viimane olnud just. Ei, see peaks olema tiimipõhine ikka. Jaa, õigus. See saba kinipüüdmine, hoidmine, see tihti peale on ka viimane. Et kus on, ma olin kolme kesi mingite tüüpidega. Selle suure mäpi peal. No võimatu oli minul ja selle teisele tüüpil kätte saada seda ühte tüüpi, kellel on see saba. Kui teid on selle 20 näiteks, see on palju lihtsam, keegi koperdab kuskil, kukub valesti, aga kolmekesi, ei, ma olin täiesti võimatu. Ja osad olime nii proovud seal ka, sa näed, kuidas nad oskavad hüpata ja karata. No mina ei teadnud seda, et vaata see map, kus plaadid kaovad ära, kui sa peal astud. No võibolla kaovad ära, vaid tee leidma üle. Ma ei teanke, et sa võid sellest august üle hüppata niimoodi, et sa hüppad ja siis taivid, et ta hüppab üle seal. Ja see on see pikem hüppe. Ja, ma saan oppis hiljem teada ka, et ma saan R2-ga reaalselt ronid. Mm-hmm. Seda ma ka ei teadnud, et sa saad ennast päästa tegelikult sellega, et sa võid R2-lisse. Ja ma olen näinud, seal on mingi selline level ka, kus vaad see mingi suur kuridi toigas käib ümber ringi, ja seal on nagu pisike platform. Ja siis üks tüüp lihtsalt ripub seal samal ajal, kui teine hüppab ja siis nagu võidab tänu sellele. Ja ma ühte videot nägin ka.
mis oli Twirly Geek või midagi laadset, see map. Üks tüüp positsioneeris ennast sinna selle ümmarguse baadi peale, kus see sit ringi liigub, vaata. Teatud nurka panni ennast ja siis see sit lõi teda täpselt finishis ja ta võitis ära selle. Mm. Ma pean seda hiljem testima, enne kui nad välja patchivad. Ja see oli ka hea. Et jah, aasta parim mäng praegu. Mm. See on... Kõige lõbusama mäng, mis ma olen see aasta mänginud selle koha pealt. See on väga siuke julge pakkumine. On, ma loodan siirelt, et on seda mingi 3 nädalaga ära riku kogu mängu. Et see on väga suur võimalus, on võinud mitmed valesid valikuid teha ja edasi. Aga lõbususe või no, meelelahutusliku koha pealt, see on üks paremaid elamusi see aasta kindlasti. Sest no, millega ma võrdan, see on, Horizon Zero Dawn on väga lõbus ja lahe, aga ta on teistel põhjustel lõbus ja lahe. Et lihtsalt seltskonna mõttes ajuvaba meelelahutusena on Fall Guys parim. Peaks ka seda veel mängida. Selle aasta mäng ka. Horizon jaa, täpselt, Horizon ei ole selle aasta mäng ka, see on, sest see on vana asi, on unustatud juba. Mm-hmm. Ja. Aga Horizon Zero Dawn arvutil on täitsa tore. Välja arvatud Day One patch, mis rikkus kogu minu mängu. See on täitsa tore välja arvatud suur osa sellest. Jah, et see tegelikult oligi väga paljudel niimoodi, ma saan aru, et kogu internet on täis seda ja Steam on mixed ja kõik see. Et lihtsalt üks kõik, mis kaardi peal seal oled, mõnel töötab, mõnel mitte. Aga enamustel ongi see, et sa võid just kõik mis graafikaga sätet kasutada, ta ei jookse normaalselt. Ja mul noh, nüüd lõpuks arvuti tark suvatses teada anda, et uued minu komponentid saabuvad. Pidi 12. saabuvad, see kirjutasin üle, et noh, kus on? See mingi, jah, jälgimis link on siin. Jälgimis linkil on ära muudetud see kuupäev, nüüd oli 18. Kus on? Wow. No, kus on? Et kui ma uued jupid saan, siis ma testin ära, et kas ta töötab paremini mitte. Kui tööta, siis on see, noh, meil antud jutka lihtsalt nagu veits katki. Mm-hmm. Aga nad andsid teada küll, et nad parandavad hoolikalt seda praegu. Et seal mingi Steam startup teema, et nad parandavad mingi asja seal, mis see tähendab. Aga mängu naad on niisugust lahe. Selle mõttes, et kui ta jookseb korralikult ja töötab korralikult, seda on nii mõnus mängida nagu mingi 5, 6, 7 tundi jutti. Ta ei sunni sind peatuma, ta ei sunni sind hüüumärke, mis on siis need kõrvalmissioonid tegema. Selle mõttes, sa ei kaota midagi, kui sa ei tee neid. Ja sul ei teki seda level cap'i ette ka, et ma ei saa siit story'ga edasi minna, sest see tüüp on punase numbriga, ma pean nüüd treima siis kõrvalmissioone. Ei, kõik, mis sa teed mängus, on kogu aeg sinu kasus. Teed sa endale. Täpselt, kõik, mis sa teed sa siis endale, jah, täpselt. Surematu vines, jah. Mm-hmm. Jah, täpselt. Kas siis surematu? No, see on bold claim, aga mida sa tead, mida me ei tea. Meie südame, et see palvetes on olnud surematu. Oh, jesus. Jah, Horizon on... Heard it here first, folks. Ines on surematu. Oi, jumal. Kui nad 200 aastat hiljem avastavad selle podcasti salvestuse kuskilt, siis oh my god, neil oli õigus. Kaugus tulevikus Inesti mõtlevad, aah, kurat, ongi suuremat. Jah, et jah, Horizon on äge, kui ta töötab. Et mina olen selle mõttes rahul. Ja see Frozen Wilds. Wilds, just ma tasin Frozen Dawn. See on ka väga äge. Selge. Rääkides mängudest, mis ilmusid selle aastal, aga mis tegelikult ei ilmunud selle aastal, Persona 5 Royal. Persona 5 Royal, jah. Ta on, et ilmus märtsis vist, sel kevadel ilmus. Persona 5 tegelikult ilmus ju, jeesus, 2016 või? Jaapanis isegi varem veel tegelikult. Üsna ammu. Kui tegelikult kui ilmus 2016, siis ma üritasin teda ka mängima hakata. 17? No, toona. Enam kui tuna mullu. Mm-hmm. Mitte eile. Jah, mitte eile. Kui ta ilmus 2016, ma tegelikult, jah, noh, 17, 15. Noh, 16 ikka, jah. 9. Siis ma üritasin ka teda mängima hakata. Jaapanist aga miski pärast nagu ei võtnud üldse vedu, et ta tundus kuidagi nii suur ja mahukas ja kuidagi kohmakas ja üldse mitte nagu minu teema. Ja ma võitsin soodukaga, võitsin selle uue Royali versiooni, kus nad on natukene, tegelikult ikka päris palju asju muutnud, nad on sinna lisanud uusi tegelasi ja täitsa uue kooli semestri, no persona nii-öelda viie tegevus toimub nii-öelda koolis uue semestri ja kokku on vist nii palju, kui ma lugesin, lisatud üle 30 tunni uut mängu. Mm. 2017 on aprill mujal maailmas. No võt. Ja nagu siiralt, nagu kui me nüüd tegime siin selle aasta alguses eelmise lõpus tegime oma nii-öelda parimate mängud edetabeleid, kümnendi edetabeleid, siis nagu see ei olnud mäng üldse, mille peale ma mõtlesin, aga kui ma saaks nagu nüüd selle ümber teha, siis ma nagu raudselt paneksin selle mängu sinna sisse, et see on ikka jube hea mäng, nagu täiesti võrratu mäng, just nagu mängu disainilt, et seal on nagu nii palju erinevaid liikuvaid osi ja need kõik liikuvad osad on olulised, nad on tähtsad, neil on mingisugune point ja seal ei ole üldse nagu mingisugust lampi fillerit, millega sa ei taha või ei pea tegelema.
et seal on mehaaniliselt nii palju erinevaid asju, mis kõik on mingil moel tähendusrikkad. Ja no minu arust nagu ei ole nagu väga palju teisi selliseid suuri mänge, mis nagu topivad sisse nii palju asju, mis nagu kõik koos väga hästi töötavad ja nii-öelda aitavad teistele elementide esile tõusta. Ja tõesti nagu väga hea mäng. Et ma olen seda hetkel mänginud mingisugune eesus mingi pika aja jooksul, mingi 50 tundi, üle 50 tundi äkki. Ja ma ei ole vist isegi, ma arvan, nagu kolmandiku pealt tõenäoliselt. Et ta on nagu hästi pikk mäng, aga ta ei tüüta ära, ta kuidagi ei väsita ära, pidevalt toimub midagi uut. Ja lihtsalt tõesti nagu väga lahe, et kui tahate mängida nagu väga head Jaapani rollikat ja kui teil on hästi palju aega, siis... kui teil on hästi palju aega? Nagu väga liiga palju aega, siis jah, et ta ei ole ka sellukene mäng, mille sa mängid nagu... noh, nii pool tundi tunnikena siis paned käest ära, et vahepeal ongi sa hakkad mängima, siis ta hakkab asju juhtuma juhtub ja see on äkki hommikus saanud õhtu. Jah, et see ongi juba kolmapäev. Ja põhimõtteliselt, et nüüd ongi, et ma nagu nädala sees seda nagu väga ei jõua mängida, et noh, kui on rahulikul nädala vahetus, siis tuleb siukene nagu pikem päev otsana vähem, et see ei ole nagu, ei panna naljalt käest ära, et ta on nagu päris äge ja huvitav ja siukene need tegevused nõuavad aega ka. Aga tõsiselt nagu väga kvaliteetne nagu mängu disainilt videomäng. Selged pildid. Aga kuidas sa Alan Wakeni jõudsid? Alan Wakeni ma jõudsin sellepärast, et ma tegin ühel päeval Xbox Game Passi laht ja vaatasin, et Alan Wake on Game Passis. Mm. Ja päev varem ma olin näinud trailerit, et tuleb august lõpus välja kontrolli uus laiendus, mis võtab otseselt šnitti Alan Wakeist. Ma mõtlesin, et ma tahaks mängida seda kontrolli laiendust, aga et saad aru, mis seal toimub, ma tahaks mängida Alan Wake kõigepealt. Sa pole kunagi ole mingi mängida? Ma olen alustanud kunagi arvutil, aga mul oli siis palju kehvem arvuti ja ta ei jooksnud. Ja see nõudis tegelikult päris palju kõik see valguse ja varju teemad. Yeah, ja just. Mul oli ka tegelikult mingi teatud bossi juures, ma mäletan, mul see vana küna jooksis kokku aeg. Mm-hmm, just. Ja siis ma võtsin ta Xboxi peale ette ja jumal hea mäng, täiesti võrrata mäng. Mm-hmm. No küll ja siis takse. Nagu nad, they don't make him like they used to. Ei tõesti. Et nagu ei ala hinda nagu mängija nagu intelligentsi mitte mingil moel, ta annab sulle ette mingid mõisatused, mingid lood, ütleb, et nagu see on see lugu, mis ma räägin ja sulle kas meelib see või meelis see ja lihtsalt nagu go for it. See on näha seda Remedy nagu juba seda nagu armastust igasugust episoodiliste asjade vastu on seal väga hästi näha. Jah, nagu huvitav, et Remedy on ka eks ikka nagu aja jooksul läinud nagu nii-öelda rohkem võibolla mainstream, et nende järgmised mängud on olnud palju nagu sellised ikkagi narratiivikesed, aga väga rohkem nagu märulid, kui Alan Wake oli. Et Alan Wake on ikka sükkene korralik, no ma ei ole õudukas ju, sükkene mingi psühholoogiline põnevik, ma ütleks pigem. No ta veitsa õud on ka. No jah, kõhe on tõesti. No ma ütleks, et nad nagu mainstreamiks läinud on sellepärast, et Max Payneid on ikka ka ritsid märulid. Jah, tõsi, jah, seda küll, okei. Pigem nad tegid lihtsalt sükse pausi. Jah, seda küll, aga ei, väga hea mäng. Ja seda on Game Passis on väga äge ka, ma mäletan, et oligi mingid aastat tagasi, kui ma mängisin ta esimest korda arvutil. Siis ma võtsin, et otsida kuskil tiidamast Xboxi peal, Xbox 360 peal veel toona, millegi pärast ei saanud teda mängida. Sest vahepeal oli teel istitud minu mõelest selle muusika tõttu. Jah, oli. Ja siis nad toodi ilm tagasi. Mis muusika, see Poets of the Fall muusika? Ma ei tea, mingi muusikalitsentsi teema oli. Nagu ikka mängude puhul. Aga ei, jah, et on, mängides on, ei ta on hea, aga ta on tunda küll, et ta on ikkagi 10 aastat vana mäng selles suhtes, et see liikumine on veidikene klanki ja millegi pärast on seal vahepeal mingisuguseid platformeri laadseid sektsioone, kus sa pead hüppama ja kargama ja see ei ole väga hästi nagu aja hambale vastu pidanud tegelikult. Ja need emotsioonirikkad vahevideod. Jah, just, need kõik need näod, et see hääl näitlemine on enamasti väga hea, aga jah, et see miski ei tegeldu näos, et kui sa oled nagu just mänginud The Last of Us Part 2, ja siis sa lähed selle peale üle, siis sa mõtled, et no Jeesus Kristus, me oleme we have come far as a species lihtsalt. Alan, ärka ülesse. Sa nägid jälle õudus õne nägu. Jah, täpselt. Last of Us 2 on halb mõõdupuu ka, sest see... Ta teeniliselt lihtsalt... Rikub ära kõik isegi tulevased mängud, mis on. Ta on, jah. Isegi Horizon Zero Dawni mängid see tunne, et nagu...
rääkides tulemastest mängudest, kas sa seda nägid, et Cyberpunk 2077 arendajad ütlesid, et jah, see käsitse võitlus on tõepoolest veits funky as shit. Ja ütlesid välja, sorry, kombatantre shit. Ei, nad ei olnud, Ragnaril oli õigus. Nad ei olnud, et see on sitne, ütlesid, et pole sellega ise, või sealt kõige rohkem rahul. Jah, no eks siis ütlesid, et see on... See oli referents sellele, et Ragnar on kasutanud seda fraasi. Jah, et ma ei tea, minu arust nagu ka selles videos on kõige parem välja näinud, aga ma ütleks, et ma vaatasin seda videot ja oleks öelnud, et see on nüüd midagi väga kohutavad. Mm-hmm. Ja samas minu arust on nagu üsnagi bold move, et nad otseselt ütlesid välja, et jaad, et me pole ka rahul sellega. No jah, et see on asi, mida minu arust paljud teised ettevõtted ei teeks. Meie toote, mida me teeme siin? Pask. Yeah, totaalne pask. Mida me oleme 8 aastat teinud. Mm-hmm. See kesisi võitlus veits meenudas seda Kingdom Come Deliverance kesitsi võitlus, mm-hmm. Mis oli väga halb kohati. Võibolla nüüd on paremaks muutunud, ma ei tea. Aga see on sama selline monkey shit tunne kogu aeg. See mängi mul ka pooleli, jah. Jõudsin mingi hästi raskeste kohta ja siis ma ei... mul ei suht alguses pooleli. Oot, mis asi? Ma ei kuulan. Kingdom Come Deliverance. Ah, jah. See on nii palju lisapakke tulnud, peaks selle ette võtma. Hästi hea mäng on. Aga lihtsalt ma lihtsalt nagu see ühes kohas mingisugune difficulty spike oli nii intensiivne, et ma lihtsalt ei. Jah, ta veits on nagu mängis mingit, ma ei tea, Witcher 2 selle koha pealt, et tal on... Algus on koha umbes niimoodi, et siin visetakse kuskile sündmuste keskele, mehaanikate keskele, disaini keskele ja öeldakse sulle, et näe, hakka peale nüüd. Mm. Ja selle Kingdom Coming on samamoodi algus, et see õppimiskuver oli, kõver oli nii vastik minu ajaks, et ma ei suutnud keskenduda sellesse mängu. Õppimiskuvar peegeldas vastu. Mulle tegelikult samamoodi, et kui ma esimest korda hakkan seda mängima, siis ma ka tutoriali alast ei jõudnud kedasi, aga teist korda läks natuke rohkem. Siis ma lugesin kõigesuguselt mingit kaide ja mingit tippe, et okei, kuidas teha, et seda oleks nagu lõpus natuke lihtsam. Aga ma ei viitsi seda teha, ma tahaks, et mäng teeks mulle need asjad selgeks loogiliselt. Jah. Aga omal ajal tegelikult Witcher 2, miks ma Witcher 2 räägin selle pärast, ma hakkas neile vaatama. See on nii halb mäng. 5 tunni pikkust Witcher 2 esseed YouTube'is. Mingi tüüp tegi sellest ülevaate. Ja ta tüüp ütles kohe video alguses välja ka, et Witcher 2 kombat on kõige aegidega halvema kombatiga open world RPG, pool open world nii-öelda. Ja ma olen sellega nõus. Ma tõetan, algus on ka kõige aegidega imelikum algus ka, et miks omal ajal kõik inimesed selle mängu pooleli. See on nii raske lihtsalt. See esimene võitlus, mis on selle kortiaadis kuskil mingite sõduritega, sul ei öelda mitte midagi, kuidas see võitlus. See oli küll hästi raske. Hästi kiiresti andaks sulle infot, siis on hästi see imelikud stuffed täistopitud menüü, mis sul on ja lihtsalt võitle. Ja tüüpitas ka, et teetis mitte korda poolele. Esimene kõttes poolele, sest ema suri ja teine kõttes poolele. See tutorial on nii raske. Et sa ema suri ära. Et mu ema suri ära, what the fuck? Oh my god. Jeesus Kristus. Aga jah, aga arvan, võiki juurde tagasi minnes, siis jah, mul on ta olemas tasuta saadud Epic Games'i poes, et peaks ka läbi tegema. Mul peaks olema seal, siis Steamis ka, 1 euro. Ja Xboxi peal. See on... Ja pluss veel plaadi peal Xboxi peal. Okay. aga see kontrolli AV või AV. Tulemas on, nad ju see Sam Lake ütles jälle ka, et see ongi siis Alan Wake on osa siis kontroll mingi, mis oli Shared Universe. Mm-hmm. Tere tulemas tagasi eelmise nädala podcasti. Jaa, täpselt, kus ma rääksin samandast asjad. See on nii lahe tegelikult. See meegib teha, jah. See meegib, see nii-öelda kontrolli võtmes, see meegib sensiga väga hästi. Absoluutselt, kontrolli poleks, siis oleks ebaloogiline, aga kontrolli ise, kui sa loed kõik nii dokumente, mis seal on nagu mujal maailmas toimunud sündmuste kohta, on case files ja kõik see, sa saad aru, et tegelikult nad võivad ükskõik, mis mängu siia liita ja öelda, et see on osa sellest maailmast. No. Välja arvatud Quantum Break, sest see on Microsoft, ja välja arvatud Max Payne, sest see on Rockstar. Nad saavad, mida Andre Ilmla saate pakkus, see Death Rally. Crossfire on tõenäoliselt ka juba kellegi teise oma, nad teevad sinna lihtsalt seda üksik mängu osa. Mis see? Crossfire, see mingi multiplayer asi, mille üksik mängu teevad. Mida nad just hiljuti ju reklaamisid ka selle Microsofti värgil. Ja mul oleks juba meelest ära, mis ma see mängisiga välja näeb. Nagu Rainbow Six Siege vist. Okei. Okay, see... Aga teissugune? Võtab kokku küll hästi. Võtab kui see mäng, aga see on nagu... Ta ei ole üldse. Detaili selgitus. See on nagu Rainbow Six, aga ta ei ole ka. Ja nad on nagu visuaalselt veits meenutus, aga nagu mitte nagu päris. Mitte 100%, et ta on nagu veits sõike. Veits sirgjoonelisem. Võibolla. Eks näis? Mina veel vahepeal mängisin sellised asju nagu Apollo Justice, mis on siis Ace Attorney seeria 4. osa. See on see visuaalromaan, kus sa oled kehastud, tähendab advokaadiks, kes miski pärast on ka veits nagu detektiiv, käib mööda kuriteopaikasid ja uurib neid, et siis enda klientide süütust tõestada. See on Switchi peal või?
Ei, see on 3DS-i peal. Mm. Switchi peal on ainult see esialgne triloogia. Ma mõtlen, et mul on see poolali Switchi peal mingist ajast. See on väärt mäng. Mm-hmm. Selle neljanda osa gimmick on siis see, et, et sa ei ole enam Phoenix Wright, vaid Apollo Justice. Ja nad üritasid mingil hetkel vist teha seda, et laiendada seda seeriat, aga siis nad said aru, et ei, Phoenix Wright on nagu liiga populaarne, siis tõid nad uuesti tagasi. Kurata, Apollo Justice on ikka kõva nimi. Ja see on päris hea, jah. Päris hea. Aga ei, see on tore, seal on mingi gimmick on see, et noh, igas osas on mingi gimmick, sest siin on see, et sul on mingi käevõru, mis annab, hakkab värisema, kui su tunnistaja tõmbleb ja siis pead selle tõmblemise üles leidma ja siis sa saad aru, et ta valetab. Okei. Okay. Mingi siuke teema. Ja siis viimasena samuti 3DS-i peal hakkasin lõpuks ometi mängima The Legend of Zelda Ocarina of Time'i 3D versiooni. Üks siis legendaarsematest videomängudest asi, mida kõik peaksid kindlasti mängima oma elu jooksul. See on see 1000 mängu, mida sa peaksid mängima raamatus kindlasti olemas. Ja mina pole seda varem mänginud ja nüüd ma alustasin ja see on tore. Nice. Siis võiks tulla mingi Final Fantasy 7 remake'i stiilis uus versioon, siis me mängis ka seda. Mm-hmm. Ja. Muidu peaks nostma 3DS-i endale. Mm-hmm. Vot. Seda küll ei juhtu. Ei, mis asja. Ma tahan, et päris mängu mängida, mis näeb välja, nagu oleks 200 miljonit siin neil oleks näinud ja nõuab ma arvutatest. Ja, sest need on ainult päris... Ja kui verd... Anna pellis uued jupid, ta peab kuidagi saama neist nagu võtta võimust. Ma pean õigustama seda. Kui verd ei ole, siis see on mingi laste teema. Ei, no sa saad ole, vere saab seldasse sisse moodida lihtsalt. Mm-hmm. Jaa, veri lapsekid kokku. Jaa, tõenäoliselt saad panna, tõmbad alla selle Wii U emulaatori, kus on Breath of the Wild ja siis paned mingid moodid peale, kus sa saad vastastelt päid maha lõigata. Jaa, Ghost of Tsushima selle kombat moodi maha sisse. Mm-hmm. Hiilid taha ja siis mõõgaga aeglubis pea maha lihtsalt. Ainsa vahega, et seal on reaalselt tõmbad jäsemeid ka otsast. Oota, Tsushima on teil mõlemal läbi, jah? Jah. Okei, mul on endiselt Act 2. Aga me ei ole ka juuni lõpus seda mänginud. Pea mängima. Jah, ei, ma tean. Asjad, sellest tuleks vast kasuks, jah? Tuleks ettevõtta niimoodi, et pole midagi muud ees, et lihtsalt nautida. Et... Seda ei juhtu, ma arvan. Never. Mul pärast pikka mängusessioon on kogu aeg niimoodi. Videomängud ei ole nautimiseks, Ragnar. Ei, mul ongi see, et ma nagu, mul on ka sama lugu, et ma nagu, mul on tegelikult nii palju asju pooleli, mida ma mängin, ma siia palju just vähe asju kirja lihtsalt sellepärast, et no milleks on ju, aga nii palju asju pooleli, ma ostsin iluti just, mida tahaks hakata ka mängima, ma ostsin Fallout 4 Game of the Year Editioni, nagu tegis jükkine hea, nagu endukas pealt mängis Fallouti, lihtsalt, lihtsalt no ei ole raatsinud kätte võtta, siis mul on nagu veel üks mingi 100-tunnine mäng, mis on kuskil pooleli ja tahaks nagu vähemalt Alan Wake'i läbi teha lihtsalt enne, kui ma mängima. 10? Jumis 10 peaks olema, jah. Mängudele võiks läheneda nii nagu filmidele, et sa paned ju filmi tööle, vaatad ära. Mm-hmm. Võiks mängu ka saama omalt teha. Kunagi mul oligi niimoodi, mul oli see väga, väga, väga hea elu filosoof. Elu oli nii palju parem, nii palju ilusam oli. Aga, jaa, okay. Rohi oli rohelisem ja mängud olid ilusamad. Mm-hmm. See, et, aga see on keeruline, kui üks mäng on 2 tundi ja teine 500 ja. 000. Ja osad on lihtsalt sitad mängud. Ja sa saad aru, et tegelikult ma ei taha seda lõpuni teha. Ja siis ma hakkasin seda persoonat ka mängima, mis ongi tõesti nagu, mängin seda, ma arvan, kokku mingi 150 tundi äkki vähemalt. Ja siis ei taha nagu poolele kätte, see on hea mäng, siis mõtled, et okei, ma mängin seda siis. Tegelikult on jumala fan. Tegelikult on jumala fan lihtsalt. Sa rääksid mu sisse nagu, fine, ma mängin seda. Kui hea mäng lihtsalt. Heakene küll. Need olid mängud sel nädalal enne veel, kui uudiste juurde liigume, siis level1.ee, see on jätkuvalt veebileht, kus võib leida asju. youtube.com/level1.ee sealt võib leida uue värske video Ghost of Tsushimast, Ragnar kindlasti saab seda vaadata. Ma juba vaatasin veits, see oli päris tore. No näed siis. Ja mängud, mis ka podcaste vahel ilmud, ja muidugi YouTube'is on siis see podcast ka, kus me reaalselt oleme videopildi seal. Ja mängud, mis ka podcaste vahel ilmuvad, neid on terve ports 20. august, siis kui meie kallis riik tähistab taas ise seisumist. Peaky Blinders Mastermind ja Battletoads jõuab lõpuks kohale. Keegi on Peaky Blindersid vaadanud Netflixis ka? Jah. Ma kunagi nägin. Pole päris nagu järje peal pole, aga olen vaadanud ära mingi 3-2 hooaeg äkki. Juba hea sari. Ma olen esimese paar episoodi, nii kordi äge on. Mm-hmm.
täiesti nagu stiilne ja ma olen näinud paari episoodi küll, aga olen ma näinud mitut TikToki, kus vennad teevad seda üks päev nädal ja siis kuu aega vaadates Peaky Blindersit ja siis kogu aeg nende aksent süveneb. Ja siis see paret tuleb pähe ja kõik see, siis leti terad lähevad sinna, siis kõik see, ja. Sillian ja Tom, noh. One month watching Peaky Blinders, you cunt. Saad ka vaadamist, jah? 21. august jõuab meie nii PGA Tour 2K21, saab golfi mängida, see ilmub muus ühes ka staadia peal. Siis No Straight Roads august 25, ma ei tea, mis see on, aga ma olen selle siia kirja pannud, ilmub igal pool. Ja siis 27. august jõuavad meie nii sellised asjad nagu Final Fantasy Crystal Chronicles Remastered Edition, PlayStation 4, Switch ja mobiilsed platformid, seda ma isegi... Christian Chronicles. Crystal. Christian Chronicles. Jah. Piibel ühesõnaga. See kunagi ilmus Gamecube peal ja seda ma natukene tahaksin mängida. Ma kunagi, kui ma ostsin endale esimese Xboxi, siis ma kaalusin, äkki peaks ostma Gamecube ja siis Final Fantasy Crystal Chronicles oli üks nendest mängudest, mis oli nagu nii-öelda mõjutajatest. Aga Xbox ei ole rohkem mänge lõppkokkuvõttes. Tell Me Why, samuti august 27, see on siis Don't Nodi järjekordne episoodiline üllitis. Ja viimasena jõuab või siis ilmub Control Ultimate Editioni digitaalne versioon august 27. Steamis, PlayStation 4, Xbox One ja siis füüsiline ilmub veel millalgi septembris. Steamis eks siis mitte Epic Gamesis? Jah, sest ta nüüd lõpeb see eksklusiivsuse leping ära. Ma eeldan, et äkki jõuab see Ultimate Edition Epic Gamesiga, aga ma ei ole kindel. Mis oli mingi $10 või euroga või midagi laadse, et sai vist upgradeid oma algupärast varianti, et sa saad selle Foundation paki ja siis selle AV sinna otsa. Miski pärast ei ole mainitud seda, et 28. august ilmub ka mäng, mida mina ootan selle kuul kõige rohkem Wasteland 3. Selle pärast, et see jääb järgmise podcasti sinna. Ja. 28. august ilmub Wasteland 3. aga teid võib-olla huvitav, jah, uurisin No Straight Roads kohta. Action Adventure mäng on Malaysia studio poolt tehtud. Ja mis räägib... Indie Rocki duos, kes võitlevad kurja IDM-i impeeriumiga päästa vinüüli linn Rocki jõuabiga. Mul räägi, mis see gameplay juudes välja näeb, aga single player ja multiplayer. See tuletab meelde, Jack Black on mingi narratiiv direktor või? Ma siirelt loodan, et on see. Sellega tuleb meelde, et peaks lõpuks ometi mängima seda rütmimängu, mida me kunagi Gamescomil nägime. Kus oli ka mingi bänd, oli mingi võitles kellega. Jah. Oli, jah. See tundes põnev, aga kunagi jõudnud selle nimiski vähest. Aga liigume uudist juurde. Üks suurimaid asju, mis viimasel ajal on juhtunud, on see, et Epic Games hakkas kõigiga tülinorima, eelkõige Appliga, aga Google tõmmati ka sellesse rüselusse. Põhimõtteliselt siis nad lisasid mobiilversiooni, Fortnite mobiilversiooni võimaluse osta odavamalt V-bakse, mis siis kuidas on see eestikeelsed sõnad virtuaal ei mitte V-bakse, aga lihtsalt nagu selline kõrvale põige, nagu hiilisid kõrvale sellest Apple'i nii-öelda protsendist, ehk siis et see on see, et sa pead Apple'ile teenustest maksma 30%. Nad ütlesid, et siit saab otse, siit saab odavamalt, et teil on siin kaks võimalust, aga kuna see käis nagu Apple'i platformi reeglite vastu, siis Apple ütles, et jah, lapake kotte, eemaldati Fortnite siis App Store'ist ja Epic Games kohe, et okei, me siis kaebame teid kohtusse, lisaks siin on üks reklaamklip, mille me just kohe nüüd sama kokku panime. Ja usun ma ei, et ma olen selle ammu valmis tehtud. Ja see oli päris huvitav. Jah, see oli, ma arvan, üsnagi kaalutletud käik, et ma arvan, et nad teadsid, et nii pea kui nad panevad selle uue nii-öelda maksesüsteemi, mis selles Google ja Apple vahendustasust 30%-lisest mööda hiilib, siis nad kohe, nad teadsid, mis juhtub väga hästi Epic ja nad olid valmis kohe selle traileriga minema välja. Jah, mis ma ei usu, et nad samal õhtul mõtlesid, et kuule, aga võtaks selle kunagi David Fincheri lavastatud reklaamklipi, mis tehti mingi Apple, mis iganes asja jaoks.
Apple mingi jah, Apple jaoks lihtsalt mingi Apple Maci jaoks ja siis teeme selle põhjal oma versiooni ja mm-hmm. see on tüüpselt ühe õhtu nagu brainstormi tulemus mm-hmm. 19 Fortnite oli selle pealkiri ja see lõppes sellega, et hashtag free Fortnite Apple paneb käe ette miljonid Fortnite mängijad enam ei saa varsti mängida sellepärast, et me et mäng on küll leitav su allalaadimiste hulgast kui sa oled selle nagu juba endale tirinud ja, mm-hmm. aga uuendusi see ei saa ja siis nüüdseks on see päärjunud sellega, et Apple siis 28. augustil vist keerab Epico jaoks need arenduskontod kinni, mille abil Unreal Engineit uuendada ja timmida, mm-hmm. mis siis ei ole ainult Epico jaoks halb, vaid ka nende arendajate jaoks, kes on enda mängud loonud Unreal Engine abiga. See väga palju mängud. Apple seadmete peale. Just. Jah. Ja ta ühes poolt, jah, ma ei tea, Epico poolt tegelikult päris siukene korralik julge liigutus, et siukene läbimõeldud otsus kindlasti minna sõtta Apple ja Google'iga ja noh, nagu ajalugu, noh, viimased päevad on näidanud, siis nad ei ole tegelikult üks iga, et on teisi iga, kes tulevad järgi ja ütlevad, et jah, et tegelikult, et no Epicul on point, et nagu tegelikult nii nagu nemad ütlevad, võikski tegelikult olla. Mm. Et, et noh, ja noh, ei ole ju tegelikult midagi uut ka, et Epic on varem ka Apple'iga korduvalt nii-öelda puksinud ja öelnud, et see 30%, mis sa vahelt võtad, ei ole nagu päris okei. Ja noh, on küll väidetud siin, et Epic, no jah, tahab ikka rohkem raha nagu enda taskusse jätta ja mis mida ta kindlasti kahtlemata on tõsi ka ja muidugi, kes ei tahaks. Aga ma arvan, et nagu see otsaselt ei ole nagu ainult see, et nüüd, et me kaotame nii palju raha, et me ei jaksa enam teie poes oma asju müüa. Et samamoodi nagu on Epicul see 12% enda vahendustasu ja samad probleemid, mis seal on Steamiga. On tegelikult ka, ma arvan, siin üsnagi keskel kohal, et nad lihtsalt arvavad nagu siiralt, ma usun, et nii ei peaks äri tegema ja et see pole nagu päris aus. Mm. Mis on point, mida ma kind of nagu näen ka tegelikult. See on jah nii-öelda siuke nii ja naa asja ühelt poolt on nagu väga veider pooli valida ja öelda, et ma eelistan seda suurkorporatsiooni sellele suurkorporatsioonile, aga samas nagu siin toodi välja ka, et kui sa oled keegi väiksem, siis sul ei ole piisavalt nii palju võimalusi Apple'ile vastu astuda. Just, et see on täpselt, et on nagu vähe, väga vähe teisi ettevõtteid firmasid, mis saavad teha sellised asju, et tõesti, et nagu ei, noh, see on tegelikult suur näitaja, et kui su poest kaob Fortnite ära, siis ma arvan, et nagu Apple ei ole sellest nagu päris ükskõik. Mm. Et see on tegelikult nüüdseks Fortnite on juba saanud nii suureks, et see on näitaja, kas sinu seadmel saab mängida Fortnite või ei saa seda teha. Ja ei tea, eks neid Epic saab. Epic mängitust ilma ja Apple jääb rahast ilma. Just, täpselt. See on tegelikult väga suur kogus. Palju selle mängida üldse kokku oli Apple peal? Palju. palju. Hästi palju. Ma räägime siin nagu mingist 10 miljonist, ma arvan, et märgem kõik rohkem. Okay. Et minu arust, kas oli sadades miljonit ja sekki? Okay, ma mäletan, et lukesin küll seda, et selle, noh, Google käiks samamoodi, et Apple kaevas ju, või see, vabandust, Epic kaevas ka Google'i kohtusse. Ja nii palju ma mäletan mingist hallikas, ma lukesin, et Androidi peal oli võrreldes Apple'iga kaduv väike hulk mängijaid. Aha. Aga iOS-i peal peaks olema üsna palju. No kokku kõikide platformide peal on 350 miljonit. Okei, okay, no, see on number. Eks ole ju. Oota, kas Google esimene reaktsioon ei olnud siis kohe neid välja üritada? Google tegi sama asja, jah. Kohe selt nii nagu Apple. Jah, kui nad läksid okay. ju... No, veits peale Apple tegid, aga see oli enam vähem samasse auku, jah. Mm-hmm. Jah, et kohe kui nad panid ka Google'i e-poes selle oma uue rahasüsteemi püsti, siis nad ka rikkusid ju neid kasutajatingimusi. Mm-hmm. Ja samamoodi, uks kinni ja Epicul kohtusse minek. Huvitav, et on video tegid ainult siis Apple'i kohta, et Google'i kohta eraldi pole tehtud. Jah, noh, et ongi, et ma arvan, et siin tuleb ka see mängu, et Apple'i seadmetel on tõesti nii palju rohkem kasutajad ja neil on varasemalt olnud ka probleemid eelkõige Apple'iga. Et no jah. On, jah. Ja Apple'il on praegu endal ka mingid probleemid yeah. möllavad kuskil Euroopas, mis ta oli see ebausaldusväärsuse probleemidega. Ah, õigus. Aga kui me räägime nagu legaalse tasandel, siis mille alusel üldse Epic saab, ütleme, Apple'it kohtusse kaevata?
Monopol, monopolistlik käitumine. Okei, selle alusel siis. Sest nende suhtes tegelikult Apple ei ole midagi valesti teinud. Nad on nõus sellega, et võetakse katseelt ja kõik see. Just. Et nad muidugi, nad väidavad seda, et üldse sellised reeglid Apple poolt on paika pandud, on juba monopolistlik käitumine. No tegelikult on, kui kogu turg kuulub ühele, siis see ongi. No, see just. No sa saab tegelikult turu mõttes teha ainult head. Ja. Kui see lahendus on nagu kuidagi selle turu laiendamine. Just. Me ei tea, kas see juhtub midagi ja mille see lahendus üldse saabub kunagi. Kui üldse saabub. Ma arvan, et siin läheb ikka veel aega korralikult, et on takkud oma vahel jagelema. 10 aastat ja siis 10 aasta pärast võibolla selgub. Et... Ja. Ta Fortnite 3 välja. Ja need jätavad kahe vahele lihtsalt. Pole vaja. Ei, no Fortnite 2, praegu on ju Fortnite teine versioon. Tuubel. Mis iganes selle asja nimi on, kui see uus kaart välja tuli. See on stealth release, vaata, siis ei tea, see vahepeal välja tuli. Chapter 2. No jah, chapter 2. Siis ta chapter 3, no siis on ikka sama mäng. No jah. Jah, kõne küll. Jah, just. No õnneks Apple on... arendab enda versiooni välja sellest, mis on väga sarnane Fortnite'ile, nagu Hiinas on mingi PUBG kloon, vaata, mis on kainav ametlik, aga mitte päris PUBG. Sa mõtled seda Rings of Elysium? Vist küll, jah. Ja see oli vist piisavalt omapära, et mitte olla päris PUBG. Hiinas on ju kõikides mängudes mingi 20 000 erinev klooni nii olemas juba. Vot. Mis kõigist ka ta näeb siit? Jah, täpselt. Okei. Mingi kolm võtja teevad, kui see Hiinas praegu podcasti. Ja, ja. Tüna keeles ja võibolla huvitavam jutt. Ja. Võibolla, jah. Rääkides podcastides, siis saame mainida sellist asja nagu Kind of Funny Xboxi teemaline podcast X-Cast, väga originaal nimi, kus on üks saatejuhtidest varasemalt mainitud Alan Pierce. Talle saadeti anonüümseks jääda soovija poetöötaja poolt pilt, kus on välja toodud Xbox Series X-i eeldatav hind $599. Ja ilmumis hakkab november nagu eelmisel nädalal selgus. Ei tea, hindasid on tõesti siin väga palju erinevatest allikatest, aukudest, hakkandest ustest ja uste alt ka tulnud viimasel ajal, et aga jah, minust see 6 sotti on minust Xboxi kohta üsnagi nagu nii-öelda tavaliseks saanud kõlakas / leke, mis on hakanud viimasel ajal ringi liikuma. Ja see tundub üsnagi loogiline ka. Et tundub arvan, nagu, et, jah. Kuna see on, seal sees on piisavalt palju, mis nagu õigustaks seda hinnasilti. Just. Kas te ostaksite sellise summaga siis Day One endale uue konsooli 6 euro eest? Jah, ma arvan küll. Te saate nüüd asetu koopikuskid. Mina pean osma. Ütleme, kui ei saaks, siis jah, ma arvan küll. Okay. Et ma arvan, et ma ei tea, seal sees tundub olevalt nagu piisavalt palju asju, et seda 6 sotist silti, hinnasilt õigustada nagu sel mainis, et ma ei, no, rohkem oleks nagu maksta minu just nagu natuke liiast, aga ma samas ma arvan, et PlayStation 5 tuleb müügile odavama hinnasiltega, eriti see nii-öelda füüsilise meediamängijate versioon, et ja noh, see on eelkõige see, mida mina hetkel praegu nii-öelda silmas pean. No eks need lekkeid jälgivad nii kui nii jälgib ka Sony meeskond selle koha pealt. Et kui nad näevad, et see 599 on see lõplik hind, siis nemad panevad igaks juhuks siis 500. Et nad võidavad juba sellega, et me oleme 100 eurot. Või 99 eurot odavavad. No siin kuu pari eest jälle kuskil keegi rääkis, et praegu siis need mõlemad suured väga nagu ootavad ja vaagivad ja jälgivad üksteist, et kumbki taha olla esimene, kes sama konsooli hinna välja võtta. Ja lõpuks võib neid persest ammustada. Jah, just täpselt. Et see on nagu üks väga oluline, ehk kõige olulisemaid asju, mida sa pead nagu täpselt nagu õigesti tegema, et inimesed nii-öelda, noh, rohkem inimesi üle võita. Ta on nagu mingid häbelikud poisid, kes ei julge, ma ei tea, klassi õhtul tõrukud tantsima kutsuda. Täpselt see analoogia, mille peale mina ka mõtlesin. Mine sina. Lähme koos. Ja lõpus läheb keegi kolmas, on Nintendo, kes saab uue konsooli välja. Hei tüübid, me anname selle müüki selle hinnaga. Ja siis need kaks peavad oma vahel tantsima. Ja, mida nad nii kord teinud on. Rääkides Xboxis, siis Phil Spencer astus iljuti üles sellises saates nagu Animal Talking, ehk siis see on see Gary Witta Animal Crossingu talk show, kus ta ütles, et Microsofti ei huvita see, kas nad müüvad rohkem konsoole kui Sony ja Nintendo. See on, ma arvan, ei ole mingisugune humble brag, see on nagu täiesti õige. Sellepärast, et neid ei saagi huvitada, sellepärast, et nad elu sees ei müü rohkem konsoole kui Sony. Ei üldse nagu mitte kuidagi moodi maha tehes, lihtsalt nagu ajalugu ja statistika näitab, et nad
ülimalt suure tõenäosusega ei müü rohkem konsoole kui Sony. Mm-hmm. Mis tõttu nad tõenäoliselt keskenduvad rohkem teenustele ja Gamepassile, mis on ka nende poolt valades, ma arvan, igati mõistlik asi. Yeah. No see on see ennetav löök, et me ei tahagi rohkem müüa. Ja siis tuleb Martin, no te ei müü nii kuni rohkem. No eelmise generatsioonil puhul... No eelmine generatsioon lõppes enam vähem tasavägiselt siiski Sony kasuks, aga neil oli võimalus, nad lihtsalt lasid selle käest, sest nad alguses paiskasid mingid eksklusiive. Just. Lõpuks ma sest, et ma ei tea, ma ei viitsi nagu. No see, jah, see Gary Whittase saade, ta saab ju, ta saab uue saate. Ta hakkab Fall Guysi teemalist jutusalek ka tegema. Mm-hmm. Ja, nii et Fall Guys on fenomenaalselt edukas, et nagu väga kiiresti juba. Ja. Et ja. Kaval värk. Ma ei tea, kas sama kaval on ka see, et Warner Brothers Games Montreal jätkuvalt õrritab meid uue Batmani mänguga, tehes seda juba ma ei tea mitmendat aastat. Mm-hmm. Aga nüüd mingi teaser läks laivi ja asjad. Ja, oota, see oli siis... Ma sellel mingi joonistus oli seal laivis, joonistati mingit logo või midagi. Ja. See on tõenäoliselt siis see Court of Owl'i teemaline Batmani mäng. Oota, kas nad ei pidanud mitte mingi Justice League'i teemalist asja tegema? Ei, Suicide Squad'i teeb Rocksteady. Jaa, võt. Oh. Ja, see oli nende uus projekt. Mm-hmm. Jättes siis Batmani ka hüvasti põhimõtteliselt, kind of. Aga mis see siin Court of Owl? Wow. Court of Owls on Secret Society Gotham City's, kes nagu ma lugesin kirjeldusest, sest koomiksest seda osa ei mäletanud, aga röövivad noori tsirkusartiste, et neist treenida salamõrvarid. See on kohtusüsteem üks osa. Mm-hmm. See on tsiviil kohus, riigi kohus ja see on öökulli kohus. See põhimõtteliselt nagu järgmine Batmani mäng on nagu Phoenix Wright ja Batmaniga. Põhimõtteliselt jah. Originses oli mingi detektiivi laad, kus sa said nagu neid kuride paikasid uurida ja sügavamalt analüüsida. See oli ju selles paganama Nightis ka, vist. Sealt ma nii väga ei mäleta. Võib olla mingi veits vähem siis. Äkki ma mäletan mõlesti ka, jah. Ei, seal oli ka mingi seintel mingi jobi analüüsimine. Selle põhjal mingit tulemuste saamine. What is it, Batman? It's Seaman Robin. Aga see oli seal Batman. See oli see porno paroot, ja mida sa vaatsid tõenäoliselt. Holy threesome, Batman. Kõik ei pea kohe maitsmale. Aga need uudised tegelikult... Batman läheb, tõmmab võiki voodi nüüd. Mingi huvitav aine. Sperma. Veel üks mäng, mis mul on pooleli, on Detroit Become Human. Seal see Connor teeb kogu aeg, seda lihtsalt läheb mingi asja juurde ja võtab mingi... Ja siis seda partner kogu aeg lihtsalt mingi mida lihtsalt. See on muidugi natuke veidra, et ta nii närvi läheb, ta nagu teab, et ta on robot selles suhtes. Aga ta näeb inimese moodi välja, siis see on sealt see tekib. 22 august, on ja august, jah, jah. Toimub see, mis see DC Fandom või mis... Jah, kus on pidid mingi unikuusi klippe näitama. Ja näitavad siis seda... Snyder Cut. Jah. Kusjuures, aga mis ei muuda mitte midagi, Justice League jääb pasaks filmiks. Jaa, seda küll, kõik teavad seda, mis tahame näha, mis seda teistmoodi on. Aga see uudis tegelikult... Batmanil on kogu aeg lihtsalt vänt väljas. Siis vanapäedasi mängu tuleb samal ajal, kui see ema firma endis teada, et nüüd mõtlevad, äkki me ikkagi müümaha kogu oma vanapäedasi aktiivselt osa. Et ilmselt nad nägid vaata, et kõik tunnevad räigelt huvi, aga on valmis miljardit eest ära ostma ja siis ema firma mingi. Et see on päris julge, et nad praegu uusi mängi välja kuulutavad. Äkki nad said lihtsalt teada, et Batman ei lähe tiiliga kaasa. Jep. Fuck. Meil ei ole midagi pakkuda. See oli huvitav siukene otsus, et nad üldse nagu tahtsid seda maha müüa. Sellepärast, et noh, ikka ju mänge tehakse ja mängud on edukad ja... On. Ja veits nagu veidra otsus minu arvates oli see, et nad tahtsid seda nii-öelda lahti saada sellest. See on isegi ametlik ju tegelikult. See kõik oli kuulujate tasandil. Kuskilt oleks jutt liikvele. Ei, no kui nad nüüd ikka andsid teada, et nad võib-olla ei taha seda maha müüa. Ja selle koha pealt küll, et lõplikult nagu kinnitasid ära. Aga see jutt ju liikus siis, noh, kui kroona oli nagu oma põhifaasis nii-öelda. Et paljudel jäi mulje, et lihtsalt vana prada saad kuidagi üritada päästa oma stuudioid ja oma ettevõtte läbi selle, et nad teenivad vahepeal lihtsalt selle pealt, et nad müüvad ettevõtte maha ja saavad sealt mingi ette makse, mis on mingi, ma ei kujuta ette, suurem kui see, mida Ryan Reynolds sai oma Ginny maha müügi ees. Suurem kui Mardo genitaal. Aga kuulsite seda, et Ryan Reynolds müüs oma Ginny, Evasion Ginny brändi maha ja sai selle ees mingi $670 miljonit. Nii palju või? Ja ette maksi 370.
ei, aga ma kuulsin seda, et ta kahetseb, et ta abielus kuskil istanduses. Ja. Sest see oli seostatud orjadega. Mm-hmm. Ja. USA's on väga raske ükskõik kus kohas abieluda. No. Kõik kohad on seotud kuidagi orjandusega. Selles mõttes. Ma ei tea kuskil tänaval. See ilmselt seal tänava, ilmselt on Talsa tänav ja kus kunagi tapeti inimesi. Et no. Mm-hmm. Kuidas see tänav sinna arust ehitati? Jah, täpselt. Ja. Ei, ma ei tea, kus seda Ginny brändi eest? Jaa, ta vahepeal ju räige promosseda, ma ei kõvasti raha. Ta kogu aeg nagu mingi Instagramis on kõik tema asjad, seda kui aviationit täis. Miks teda Instagramis jälgite, kas te olete noored naised? Jah. Head siis selgeks. Aga see on ikka hästi palju raha. On. Ja tüüpiliselt oskab raha teenida selle koha pealt, kui nagu võtted ei toimu ja rolli võibolla ei tule mingi hetk. Kas Dan Aykroydi pealuu vodka on jätkuvalt tema enda käes? Olen varake küsimust. Dan Aykroyd. Tal on viina brand mingi pealuu kujulises pudelis müüb seda. Või vähemalt kunagi oli. Vot seda ma ei tea. Ei ole isegi kuulnud sellest. Et see on täitsa huvitav asja, mida peaks uurima. Kunagi hakkab keegi kindlasti seda kuskil filmiviktoriini küsima. No, kodu tõdega matta. Dan Aykroyd ja Kolp. Kolp. Rääkidest viinast ja koljudest ja värkidest, siis absoluutselt ei seostu see meie järgmise uudisega. GTA 6, hästi populaarne teema. Saame rääkida mitmest elementist. Esimeseks on see, et pikaaegne... Üks olulistest tegelastest, raadiohääl Laszlo Jones, lahkus kompanist, mis tõenäoliselt tähendab seda, et kuuendas osas tema häält ei kuule. GT6 on valmis. GT6 hui on valmis. Miks ta sealt ära läks, seda me ei tea. Mida ta edasi hakkab tegema, seda me ei tea. Aga igatest nii see juhtus. Ja siis teiseks, et taaskord räägitakse sellest, et GT6 toimub Vice Cityis. See on jah, erinevad kõlakad juba, noh, paar tükki ikka liikmele. Aastaid. Et viimasel ajal uuesti jah, hakanud üles kerima seda, et teevad tehakse Vice Cityis. Mingi muusik rääkis, et temaga on ühendus võetud väidetavalt sel teemal, et GTA-sse muusikat teha. Ja mingi domeini nimed hiljuti, mille nii-öelda registreerimist uuendati. Et jah, ühesõnaga ei tea. Kõik huvitav, aga keegi ei tea. Eki Rockstaril sa teab. Ja vaevalt. Teab mingit kaalti mõtleb, mis paneme nimeks. Rockstaril ei tea midagi. Nad parandavad RDR online'i. Ma olen üritavad parandada. Jah. Aga jah, noh. Tähendab kuskilt peab raha teenima. GTA 5 ei müü enam. GTA 5 on nüüd ju... Mis on? 6 korda välja antud? Kõigepealt Xbox 360, PlayStation 3, Xbox One, PlayStation 4, PC... siis tuleb PlayStation 5 ja Xbox Series X. No kui sa tahad veel eraldi platformideks võtta, siis on nagu veel rohkem. Kas ta on ka staadial? On või? Ma ei tea, on või? Fuck, ma ei tea ka. Ei kindlasti. See on minust nagu väga vist ei. Aga 100% kindlasti. Oota, Switchil ei ole või? Ei. Võiks olla. Võiks olla küll, jah. Ma ka arvi saa nagu, miks mitte. Võiks tagant järgi mingi Engageil ka välja anda kõsjuks. Tundub, et ei ole staadi peal. Kuna kui nad said Witcheri Switchi peal jooksma, siis nad saavad GTA 5 ka, ma arvan, Switchi peal jooksma. No jah, obviously. Just. Kuidagi moodi. Ikka imelik mõelda, et Witcher jookses Switchi peal. Jah, see ju jooksis 360 peal. Jah. See peaks nagu lebalt jooksma Switchi peal. Täpselt. Just. Nii et ehk ära. Mis toimub nagu? Kaua võib? Rockstar nagu nii kuulab seda. Kollektiivselt iga nädal. GTA Switchile. Vennad haugused kuulevad. Või tegelikult ei peagi ette viite panema. Fucking Pange Chinatown Wars. Ma olen seda korduvalt öelnud. Pange Chinatown Wars lihtsalt Switchi peale. See on nii või naa kõige parem GTA, nii et see on ainult võit. Okei. Aga julge, aga aus ülestamises. See, miks sa ütleksid midagi nii julget, aga vastuolulist? Miks teha seda? Erik Andre on geniaalne. Rääkides geniaalsusest, siis EA Access vahetas oma nime EA Plakes, mis on parem. Okei. Oota, EA Access oli mingi asi või? No see on siis Origin Access. Sama asi. Ja nüüd see on kõik see sama asi on EA Play. Oota, Originis ees oli EA Access? Ei, EA Access oli konsoolidel.
Ah, okei, okay, okei, okay. Siis ma ei tea. EA Access oli kõigepealt ja siis nad tulid, tõid selle PC peale, panid selle Origin Access, selle pärast, see on Origin. See on ja. Ja nüüd see on kõik on EA Play, sa ei pea enam pead murdma, kus on Origin Access ja kus on EA Access, mõtla, see kõik on EA Play lihtsalt. EA Play. Võiksid eeskuju võtta ikkagi, ma ei tea, kuskilt Steamist, et kunagi tehaks üks nimi ja sellega minnakse nagu aega lõpuni. Ja, ja sa teed kõike sellega. Kas, mis see platform on? EA Play. Mis see üritus on, kus te mängi tutustate? EA Play. Täpselt. No, sobib ju tegelikult. Kõik on EA Play. Ma ei tea, ma ei oska midagi öelda. Väga, väga palju õnne. Mis teed, kui sa mängid EA mänge? EA Play. Jah, täpselt. Et hea töö, ma arvan. Jah. Kes iganes selle välja mõtles, no loodan, et sul läheb hästi palgakõrgendus. Välgid. Jah, ja kui sa nagu Eestis saad kasutada, kuredi ütled, oo, oh, EA Play. EA Play, jah. Okei. EA Play. Võru Ash ütleb, EA Play. EA Play. Jah. See on vahepeal võru asjadest rääkides, see vahepeal oli see meem, kus nad tõid selle maski kandmise teema, aga nende näid oli see, et kusemine ja pükste kandmine. Aha, jah, ma nägin seda, see oli päris andekas. Ja. Et kui teil kumbagil pole püks jalas, siis teine kuseb sinu peal, siis sellel saad märjaks. Ja kui on jalas, siis sellel saad kui sinul on püksid jalas, aga tema kuseb sinu peal, siis saad natukene märjaks. Aga kui teil mõlemal on püksid jalas, siis ta kuseb lihtsalt püksi ja tema saab märjaks. Jah, et lõpuks on nagu nii kaugele vaja minna, et teha selgeks, miks mask on kasulik. Ja siis vennad on lihtsalt, aaa, okei. Parasjagu käib tegelikult Nintendo Indie Showcase ka. Tegelikult see on siis... paremad podcastid saavad rääkida sellest kui minevikust, aga meie saame rääkida sellest laivis, sellepärast, et see just algas. Mm. Ja see Hades tuleb Switchile. No nice. Nüüd mäkki mängiga seda. See Supergiant Games jama. See on väga hea mäng. See on mul see tundub tuus. Kui see tuli välja, kui see kuulutati välja, mis oli mingi 2018 lõppe, kui Epic Game Store alustas. Ma oisin selle kohe öelda, siis nägin äge välja. Mängisin paar korda, jumala hea oli, pärast seda pole puutunud. Ma mõtlesin ka, et kret, äkki ostaks. Aga siis mõtlesin, et see on Epic Gamesis. Ja ma tõenäoliselt ei kasutada seda platformi. Aga kui tuleb... Ja ajalugu näidunud, et ma ei kasutada seda platformi. See peaks nüüd tulema välja. Või ta äkki juba sai nagu lõpliku versioonina välja. Või tuleb välja. Vist tuleb. Aga ei Switchil on ta väga kõva. Siis ma seda mängin tõenäoliselt. See tunduks isegi äge, jah. Äge on ka see, et Resident Evil 7 on nüüd sarja enimüüdud mäng 7,9 miljoni eksemplariga. Nii palju ja... musti alukaid. Jah, ja pruune. Pruune. Või ka kollaseid teatud juhtudel. Koloriitseid. Koloriitseid. Ja see on aga värvilisi. Üksikutel juhtudel punaseid. Jah. Aga see on natuke... Siis see vaja konsulteerimist teiste ametiala esindajate. Ta ei ole kõige populaarsem Capcomi mäng, selleks on jätkuvalt Monster Hunter World 16,1 miljonit, see on päris rits. See on jõhker. No suur number. Poleks kunagi arvanud, et Monster Hunter suudab nagu seeriana niimoodi massidesse tungida. Aga mis see üldivel seeria nagu müüginumbrite järjestus üldse oleks? Et see huvitav oleks seda teada, et kui teised on, midagi... Teised on halvemad. No seda küll, jah, aga võidu kaugul nagu lihtsalt veel kaks jõudis, mis tegelikult oli väga populaarne. Ma arvan, et see on teisel kohal. Võimalik. Kolm ju tegelikult ei vastanud ootustele ka lootustele. Selle koha pealt, et müüginumbrid oli, vahepeal oli ka uudis, et üldse on see, mida taheti, et oleks. No ma arvan, et jah, teise edu arvesse võetes ei olnud. Jah, seda küll. Ja nüüd räägitakse Resident Evil sellest Villageist, see uus, mille kohta väga palju juttu, et PlayStation 5 peal see ei jookse korralikult. Kuulu juttu tähemalt sellised. No kõlakad käisid selle kohta pigem, et PlayStation 5 peal on nii-öelda third party mänge keerulisem optimiseerida kui... No jah, täpselt, see on, jah, see on huvitav asi, mida välja tuua selle koha pealt. Just, aga ma kuulsin, et PlayStation 4 Pro peal jookseb väga hästi, seda keerutati ka. Jah, jah, sest omal ajal ju oli, sest PlayStation 3 arhitektuur oli selline, et see oli niivõrd vaenulik arendajatele. Ja lugedes uudised selle kohta, nii veel villise jookse korralikult ju meenutas just seda sama olukorda. Ei tea, jah. See on no, jällegi mingisugused kõlakad on ju, et ühes küljas on, teiselt poolt on jälle väga palju räägitud seda, et PlayStation 5 peale on väga lihtne nagu arendada. Ja seda no, nii palju kui see Cerny ise rääkis, et see on ka olnud nagu üks nende filosoofiad, on ju, et oleks hästi lihtne seda teha. Ja no, nii palju kui on kirjutatud mingisugustes kõlakates, siis on ka räägitud enamasti. Et pigem on nagu lihtne seda teha. Aga kes teab? Tulles tagasi numbrite juurde, siis Company Top 10. kolmas koht Resident Evil 5.
7,7. Siis neljas koht Resident Evil 6, 7,6. Ja viiendal kohal Resident Evil 2 uus versioon 7,2. No vot. Ning järgmine Resident Evil on kaheksandal kohal 4,96 miljonit. Et siis seal on väike vahe sees. Väike auk. Väike pisikene auk. Rääkides pisikestest aukudest, siis Ghost of Tsushima saab multiplayeri. Paikavad ära selle augu, mille on jätnud multiplayeri puudumine. Ma ei tea, mingisugune... Kirjutage palun kommentaaridesse, kui cringe üleminek oli. Hästi. See vajas selgitamist tähendab, see on teha kui... Ja, nagu päris kindel, on... Nice try selle kohal. Okei, seda küll tõsi, et kui sa pead selgitama, siis see ei ole enam näljakas. Siis tõesti. Ma ei ole nagu päris kindel, miks, mis seal tegema hakatakse? See on selline veits sirgjoonelisem, mingid suksed... kahe inimesega saab teha mingid koop missioone, veits narratiivi põhised, aga mitte päris ja siis neljakesti on mingi lainepõhine ellujäämis möll. Võitlusmehaanik on sama, mis sul nagu põhimängus on, sul on neli erinevat klassi muidugi, mida sa saad seal valida. Ja need kostüümid tundusid väga ägedat. Ja siis hiljem, veel hiljem, kui see multiplayer kohale jõuab, siis sinna jõuab raid. Raid? Jah. Raid. Lainete põhised võitlused meelde on siis mongolite vastu. Ei, mingid, seal on juba mingid vähemalt trailerist jäi mulje, et seal on juba veits nagu suksid mütoloogilisemaid elemente ka. Aha, aha. Et kui nagu põhimäng, no ei, see on üksikmängu osa on... selle draakoneid ja... Jah, see on lihtsalt nagu suke ajalooline realism, siis seal minnaks juba muinesutuks ära. Lolliks minnaks ära. Lihtsalt hulluks. Okay. Asetades absoluutselt ei oodanud, et Tsushimale tuleb mingisugunegi selline komponent juurde. Ja see on täielik üllatu. See on umbes sama kui, ma ei tea, Horizon Zero Dawnil oleks tulnud co-op versioon külge, et mingi kolm aastat pärast nagu välja tulekud. Äkki tuleb peal. Ja nad rääkisid sellest, sellest mingid kõlakad ju. Teoreetilised juttu. Nagu sellest oli küll, jah. Aga ei, seda ma kindlasti mängin. Ma saan aru, et see on tasuta nendele omanikele. Jah, see mängu omanikel tuleb see tasuta ja noh, ilmselgelt teised lihtsalt maksavad terve mängu eest. Kuule, aga siis poisid on tagasi linnas, et saame koos mängida. Boys are back in town. Kõik, nagu kõiki neid teisi mänge, mida me kunagi alati koos oleme mänginud, nagu Sea of Thieves. Me oleme mänginud koos vist pubki mingi ühel korral. See on ainus, mis me oleme saavutanud kogu selle pika aja jooksul. Aga tegelikult me võime Hyperscape Space... Hyperscape. Jah, seda võime koos mängida. Te mängite konsooli. Ragnar. Jah. Ei, no muidugi, teoreetiliselt me võime seda teha. Kõike võib teha. Jah, tõsi. Teoreetiline võimalus on olemas. Jah, see mäng eksisteerib. Ja meil on kõige võimalus seda mänga mängida. Jah. Aga ei, me saame ju Fall Guysi mängida. Subnautica võib Switchile. Ah, nice. Ja... Aga Fall Guysi puhul, Fall Guys on ju Xboxil ka. Ei, see on PC ja PlayStation 4 hetkel. Aga siis me saame ikka Fall Guys koos mängida. Saame küll, jah. See oli kõigeline konsooli. Aga sellel ei ole crossplayd. Jah. Aga teil on konsoolid olemas. Jah, no jah, lihtsalt me lihtsalt täpsustasin. Jah. Aga jah, seda saab koos mängida. See ujumismäng tuleb siis... Ujumismäng. Michael Phelps simulator. Switch saab ujukad jalga, jah. Kunagi oli Kinecti peal, oli see Michael Phelpsi mäng mingisugune. Oli küll, jah. Kunagi oli Kinect. Kunagi oli Kinect, jah. Kunagi oli kohustuslik Kinect. Jah, täpselt. Oota, keegi teist on Subnauticat mänginud nagu palju ka või? Ma olen natukene mänginud seda. Ma ka olen natukene. Nagu mingid mõned õhtud äkki või? Jah, ma usukeldasin korra kala ja siis ma olin kinni. Aga ma saan aru, et on tegelikult väga äge mäng. Kui sa sinna sisse lähed ja jääd sinna mingiks sajaks tunniks, siis see on elumuutev kogemus. Jah, elumuutev. Rääkides Switchis siis mitte nagu selle indie ülekandega seoses, aga uudistest on läbi käinud selline asja, et Legend of Zelda Skyward Sword võib Switchi peale jõuda, mis on veider, sellepärast, et see ilmus Wii peal ja Nintendo on pigem tegelenud eelkõige Wii U mängude portimisega, aga teiseks Skyward Sword minu mõelest ei olnud nii populaarne, et oleks väärt seda portimist. Jah, no ühesõnaga Zelda, no. Et mis trükib raha Zelda teeme. Tõenäoliselt mingid trükimasinad. Jah, ja Zelda. Zelda isiklikult. Zelda ise koha peal. Käsitsi taab lihtsalt nagu neid asju kokku. No, kas või? Kui Nintendo teeks sellest mängu, siis inimesed ostaksid mängu, kus Zelda trükib raha. See trükiks Nintendole raha. Zelda kool on moneymaker. Ja siis siin vahepeal jõudus veel selline asi, et Deathloop
ehk siis Dishonored'i tegijate uus mäng, mis pidi jõudma PlayStation 5 ja PC peale sel aastal, ei jõua sinna sel aastal. Huvitav. Ei, see tundub väga äge projekt olevat, sest peaarendaja... Selda või? Kus ta raha trükib? Ja sega. Sega? Aga see ka. Aga Deathloop tundub ka väga põnev. Okay. Sest see peatüüp, kes seal Dishonored'i väga oli ju tegelikult põhitüüpides, kes suutis Dishonored'i teha selliseks seeriks nagu ta on. Kui ma nägin seda videot, siis ma mõtlesin, et see ei ole üldse nii äge, kui ma arvasin. Mulle väga meelis. Ta on teissuguse eripärasema konsumtsiooniga küll, jah. See nägi välja nagu Dishonored, aga nagu püssidega. Jah, pluss Groundhog Day, et selle koha pealt. Aga millised... Ma kuulsin Gone Home Day. Groundhog Day, lõputu küünlapäev. Lõputu päev, kus sa mängid Gone Home lihtsalt. Jah, aga millal nagu viimati kasutati tegelikult väga lihtsalt ja tuntud sellise komponenti nagu Time Loop, ütleme sellises suuremas action mängus. Groundhog Day VR versioon. No, kõik, ma ei tea, kas sa võid nagu öelda, et need kõik põhimõtteliselt need kuradi Soulsborne'i mängud teevad seda. Oota. No, aga see ei ole nagu teadlik komponent mängust, mis reklaamab ennast sellisena. Ei, no, seda küll. Siin on Time Loop, kus üks karakter, kes siis võitleb sinu tegelase vastu, on sellest teadlik ja kogu aeg sind ära tapab ja kõik see. See pole päris sama asi, nõus. Jah, et see on huvitav. See mäng tundub väga, väga huvitav. Või kahju, et edasi lükkata, aga samas ma loodan, et see on pigem hea mängule. Jah. Ma arvan, et see on tõesti eesmärk. Nad ei istunud laua taha maha ja olnud nagu tead, lükkame mängu edasi, me tahaks teha halvema mängu. Titanfall 2. Mingi üks level. Aga see on siiski suur mäng. See on Time Loop, see oli ju lihtsalt ajas hüppamine. Outer Wilds. Dishonored 2. Outer Wilds. Jah. Outer Wilds. Sa räägid nüüd sellest... See kosmose mäng. Ei. See on The Outer Worlds. Outer Wilds olid see nii-öelda indikas. See oli jah, aeg läks tagasi kogu aeg. Oota, mis siis on kaks? See oli ka... See oli ka see, kus sa üks missioon, kus sa mingi seadmega vahetasid aega nii-öelda hüppasid ajast tagasi, hüppasid ajast edasi. Ja see mõjutas seda, mis see erinevates dimensioonides toimub. Väga aega läheb. Ja õigus. See oli juba esimeses mängus ka tegelikult. Eks sealt see idee, mis tuligi tal selle terve mängu jaoks ka? See ei olnud esimeses sõnades. Ei, seal oli see element, sa said aja korraks seisma panna. Jah, seda küll. Selle koha pealt. Ta on mitte erinevates dimensioonides hüppada, seda küll, jah. Aga sa said, jah, näiteks... Ongi, sa hüppad ajas tagasi, seal on mingisugune, või mingis palees ja siis lähed ajas tagasi, siis see palee oli mingi säras ja valvurid ja välgid särgid. Ja siis mingi vend tuli hakkas siin ründama, hüppasid kohe, põjutsid nuppu, läksid ajas tagasi ja siis see vend ei olnud enam seal. Ja värki, et väga, väga äge. See oli see eripeks uust läbi tegema tegelikult. Dishonored 2 on Game Passis, ma olen mõelnud, et ma tahaks seda uuesti mängida just selle taseme pärast, see oli metsikalt asja. Kas seal on need lisapakid ka, see tehtav The Outsider? Ja... See ei ole Game Passis. Aga praegu minu Dishonored peaks olema metsikult alla hinnatud Microsofti poes. See on mingi viiekas vist praegu. Jah, just. Kui tehtav The Outsider on ka alla hinnatud. Ja see paganama, mis see Arcane Collection... On ka metsikult alainatud. Koos kõikide nende Arcs Fataliste ja siis selle palju vihatud... Prey. Mitte Prey, vaid see... Prey. Ei, Prey ei ole palju vihatud tegelikult. Ei, see ei olnud... See... Arcane tegi ühe mängu, mida kõik vihkasid. Prey. Ei olnud Prey. Äkki Prey oli see? See oli see, kui sa mõõgaga killisid kuskil tunnelites mingid kolle. Ei, on Disnaad. No nii, vaata, ma tahan näha, kui see jõuab. Fuck, ma pean vaatama. Mind tule enam meelde. Kas sa mõtled äkki Oblivioni peale? Ei, ma ütlen kohe selle nime, selle mängu nimi oli Dark Messiah of Might and Magic. See oli, issand, see oli Ramps. Jah. See oli kohutav Ramps. Aga nad õnneks nad väga palju ikka õppisid sellest. Holy fuck, kui halb see oli. See oli kesine mäng tõesti. Jeesus Kristus. Ärme enam nii tee. Inimestele, osadele inimestele meeldis see ja ma ei saa aru, mis neil viga on. See viitab vaimsele haigusele, ma arvan. Eks jah, no omal ajal, kui ma seda esimest korda nagu sõbraeris arutisel proovisin, siis ta oli päris jäge. Aga siis, kui ma hakkasin seda püsivalt mängima, mis sul on öelda Ragnarile? Annas psühiaatri numbri või? Anna oma psühiaatri number, ma... Ma arvan, et Ragnaril on palju probleeme. Karm, karm, ühesõnaga. Jah, sellist olid uudised praegu siin Nintendo indides tutustatakse sellist asja nagu Card Shark, mingi kaardimäng. See on tõesti indi. Ma ei mõelnud, et tahaks osta Switchi peale Uno, aga siis ma lugesin foorumitest, et see ei tööta väga hästi. Aga miks mitte osta lihtsalt nagu pakk Uno kaarte? See on nagu... Siis ma peaks päris inimeste mängima. See ei tea. Korona ajal ja kõik on ju. Jah, tõsi. Jah, distants peab ikka. Ma ei taha, et keegi tuleks Uno kaarte käppima.
ma tahan, et ma saaksin mängida virtuaalselt uunat inimesega, kellega ma kunagi ei pea kohtama. Mm. Palju parem. Jah, jah. Mm. Võt, vaba mikker. Ma ei taha vaadata silma nende inimestele, keda ma hävitan uunas. Ma ei taha näha, kuidas nende elu kokku kukub. Kas te sellist asja juba nägite nagu kullakaevur? Ei. Kas sotsiaalmeedia asjatundjad Merilin Nau ja Anita Sibul pakuvad sotsiaalmeedia koolitust, mille hinnaks on põhimõtteliselt 2000 eurot. Mis tähendab põhimõtteliselt? See on mingi 1990 vist. Okei, okay, no see on tõtse stiil. Viie nädalane koolitus oma ala tegijatega 1990 eurot. Ja... Mata, mis koolitus on siis? Mis sa saad seal? Kuidas see kullakaevur siia puutub? See kullakaevur on selle nende businessi nimi. Kas mind tehakse siis nagu mingiks sotsiaalmeedia suunamudi? Oota, ma otsin sulle koolituse info, see on päris hea. See on nagu huvitav see, et nad on teinud nagu, mis tundub nagu mõtetu koolitus ja nende ettevõtte nimi on asjalt kullakaevur. Ma küsimus selle eest väga palju raha. Ja. Vähemalt prioriteedid on paigas selle koha, mingi varjemist. See on erakordne võimalus aastate pikkuse teadmised kõigest 10 päevaga selgeks saada. Okay. Õppi meie vigadest ning edulugudest. Mm-hmm. See pole veel kõik. Kursuse lõpus ootab osaleja diplom LinkedIni või CV jaoks. No nii. Pidulik suurejooneline õhtuse restoranis ning professionaalsed pildid elamusest, mida hiljem oma kontol kasutada. Mm-hmm. Mis on ikka aru, mida ma õpin seal? Yeah. Oota, ma kohe ütlen. No te ütle välja, mida millised, sa õpid. Millised teemasid käsitleme? Maksimaalse tulu teenimine, okay. Koostööde ülesseadmine, kaasahaarva sisu loomine, turundustrateegia koostamine, kuskil oli selle kohta isegi parem Kardashian stiilis turunduse oskus on see. Mm-hmm. Näitad tagumikku või teinud raha? Ja? Ei, no sul on lihtsalt kõikide nagu need taljad surutakse kokku ja siis, mm-hmm. siis tuuakse esile nende tagumik. Kaasahaarva sisu loomine, soodsalt kvaliteetsete piltide ja videote tegemine ja statistika analüüsimine. Ja koolituse hinna sisse kuuluvad 10-päevane koolitus, diplom, mis muudab sinu CV atraktiivsemaks, tugigrupp, saad lisaabi 24/7, mis on päris ohtlik, individuaalne tagasiside koolituse jooksul, töötoad, siis minu lemmik teekohvi ja snäkipausid. Väga hea. Kaks tonni ja sa saad tee, kohvi ja snäkipausid. Mõtle nagu selle eest võiks nagu midagi rohkemat pakkuda. Ta sõltub, mis tee see on, kui see on toodud mingi Indias kuski lapses ülest ära, kes viis seda oma haigele emale, siis on võibolla tehtud. Mõtlen, okay, Lipton. Spetsiifiline, aga okei. Okay. See ei ole isegi nagu need kuradi püramiidi kotikesed, need tavaline kuradi kõige basicum Lipton. 1-eurone Lipton, yeah. Maksimarket. Yeah. See on lihtsalt puru, enda selle tee selle asja kaasa võtta. Need on need kõik teepakid, mis nad on aastate jooksul kogunud vaata nende valimisjaaskondades, kus jagatakse, et jah, tulge, võtka, hääletage meie poolt. Need, mis üle jäi. Yeah, tee ja pahaks ei lähe. Mm-hmm. Siis veel esimesed kontaktid koostöödeks, Kardashian stiilis turunduse oskus, nagu me mainisin, goodie bag, kingitused brändidelt, ja siis pidulik kolmekäigune lõpuõhtusöök restoranis. Mis restoranis? See on hea küsimus. Restoran nimi on, see on hea küsimus. Mm-hmm. See on tegelikult rohkem küsimus. Mis on need koostööd tegevad brändid sinna võitu? Mis teid on ka mainitud? Otseselt mitte, aga siin aga nende avalehel on välja toodud mingid toetajad, kes neil on sponsorid. Vesi, kali. Vitamin Well, okay. Eks siis põhimõtteliselt vesi. My Fitness, Balbino. Need on ettevõtted. Mm-hmm. Vita Liberata, Advanced Organics, ma ei tea, mis see on. Ja siis Linea Shop looduslikud tooted detailist. No. Ja mingid muud asjad veel. A Bear Bells Functional Woos, need teevad neid kuridi patoone. Ühesõnaga, kui ma saan selle kudipäegi, siis ma sealt seest eralikult saan pudeli võtta venda. Tõenäoliselt. Sa saad selle ühe selle kuradi proteiini paari. Yeah. Schwarzkopf Professional saad sampooni tõenäoliselt. Yeah. Ja midagi, mingid lootusliku tooteid Itaalist. Mm-hmm. See on päris hea. See on, jah, kaks tonni. No. Kõik. 10 päeva, 40 auditoorset tundi. Oh. 5 nädalat, 2 korda nädalas. Koplis. On... Parkimine on tasuta. parkimine on tasuta. Jaa. Ja. Okay. Ei, kas see nagu, kas see parkimine on tasuta käib nagu koolituse kohta või sealt informeerivad, et Koplis on parkimine on tasuta? Muidaks, kas sa teadsid? Ei, no see... Seda ise ka netis vaadata. Parkimine on igal pool tasuta, kui see ei maksa selle eest. See on minust life hack. Jaa. Ei, väga tõsi. Aga paneme rahad kokku ja lähme käime ära. Jaa.
See oleks päris huvitav, aga ma ei usu, et keegi väga tahaks sellest rahaga välja käia, et sellest midagi lugu teha. Keegi kindlasti käib ja nad teenivad selle päris korralikult. Jah, ma arvan ka, et tegelikult see on arame küll, aga samamoodi nagu mikromaksed vaata, et me ei tea mitte kedagi, kes neid asju kasutakse ja maksakse, aga ometi nagu ettevõtted teenivad nende pealt meeletud raha. Mm-hmm. Samamoodi on sellega, et me ei tea kedagi, kes sinna läheb, aga minnakse. Yeah. Ja ei, ma tunnistan üles, et ma Fall Guysis no nii. Palvetud. Ossin 9 € eest. 9 € eest? 9 € eest. Mille sa ossid 9 € eest? 27 000 kudost või seda valuutat selle. Aga mis sa saad selle eest? Ma saan osta lahti endale neid uusi skinne. Aga kas need on nagu lahedad skinnid? Need on ainult need skinnid, mis on selle ajal hetkel selles poes. Aa. Kuna aga poes on selle olid, väga piiratud. Kas need olid lahedad skinnid, mis ossid? Okay. Aga kui palju sa saad selle 27 000 eest? Palju? Sitaks. Ane. Siis tegelikult seal üks skinne on mingisugune 5000 näiteks kudost. Mm. Ja sa saad ka osta näiteks korraga kaks, sellepärast rohkem ei pakuta lihtsalt. Mm-hmm. Ja see pood on värskendub 14 tunni pärast ja saad osta veel. Mm-hmm. Et kuna ma ei ostnud seda mängu oma raha eest, ma tundsin, et see on nagu õigustatud samm, mis ma tegin. Ei, kui mäng nagu meeldib on ju ja saad tasuta saada on ju, siis ma... Jah, ja, et ma sain nagu... No see maksad PS Plus siis. Tüümi, et, plus, jah, jah. No see, mida see maksa otseselt nagu arendajale tõu? Jah. Nee, aga see raha Sonyle, Sony on arendale maksnud, et see oleks PS Plus. No, jah, okay. Anna samas sellest 9 eurost läheb nii kui nii mingi osa Sonyle ka. Jah, läheb. Saada ümbrikuga sellele tüübile lihtsalt 9 eurot. Jah, lihtsalt see nagu tõstatab nagu selle, et kui PlayStation 4 on Fall Guys... Tema maksab postikulu. Jah, aga kui PlayStation 4 on Fall Guysil mingi palju, 10 miljonit mängijad praegu või? No palju. Kõik ostavad ühe korra 9 euro eest. Jah. Kõige osta. Tüübid on väga, väga, väga rikkad praegu paari nädalaga. Seda küll, jah. See on nagu huvitav oli näha nagu Fall Guysi puhul seda, et need, nagu need firmad tulid nagu nii kiiresti taha, et nad tahaksid hakata nagu kohe koostööd tegema, tundsid huvi. Sest nagu siin on veidikene nagu natukene koht, kus minust Animal Crossing on äkki teinud nii-öelda ettevõtete silmad lahti, kes võib-olla tavaliselt ei vaata videomängude poole. Mm. Selle mänguga oli ju küll see, et paljud mingid ettevõtted on teinud seal oma mingisugused, ma ei tea, erasaarekesed, kus mingisugused tooteid müüakse ja asju näidatakse, et võib-olla nagu jah, nüüd on algamas ajastu, kus võib-olla nagu mingisugused mängudega üldse mitte seotud olevad ettevõtted, aga paneme rohkem tähele, et nagu, et on olemas mingisugused mängud, kus tegelikult saab oma nii-öelda, ma ei tea, sisu müüa põhimõtteliselt. No jah, ja siis tahaks mängida KFC selle koloneliga CS Code, kus ta igakord spreib mingid kanatiibasid seina peale. No see mingil ajal lõpeb sellega, et Trumpi valimiskampaania raames tekivad sinna maga mütsid. Yeah. Et või Trumpi mis iganes parukaga tegelased ja See väärib sellega, et lõpuks nagu Trump ja Bernie on nagu kaks viimast, kes on Fall Guysis alles. See, kes võidab presidendiks. See tekitab ju viha tegelikult selles mängus, kus on need tegelased, kellel on maga mütsid ja need tegelased, kellel on mingi muud mütsid, hakkavad üksteist nagu nügima ja alla viskama. Midagi hakkavad. See on ajalugu, see rekordub taas. See on ajalugu, see on ajaküsimus, et millal see juhtub. Üks samm on lihtsalt kaasikampinis. Jah, siis kõik saavad ju valida endale värve, mis värvinud on selles mängus ja tegi kohe rassisõda seal mängus sees. Kohe tekib rassisõda? Nagu hetkega tekib rassisõda. Rääkides rassisõjas, siis Untitled Goose Game saab koop mängulaadi. Kaks hane. Eks siis, ei. Miks sa kohe selle peal? Sa üldiselt rääkida rassisõjast. Okei, no selge. Okei, teeme nüüd. Okei, ma arvan, et pidasid sinu seda nagu selle all. Okei, siis ma olen segab. Ei, mõtlesin nagu... No okei, Interspecies War. Okei, nüüd. See on ehk parem. Et sa saab nagu mingisugust uut sisu siis ka, mis seda toetab? Jah. Okei. Ta saad uuendis. See peaks füüsilis on ka ilma mingil. Ja läbi saigi, väga hea. Cool. Ja seal võiks olla täiesti uus uuendus, mis annab sellel mängule pealkirja. Et ta ei ole enam Untitled. No jah, okei. Sa pead ostma selle uuend DLC pakki, mis annab sellel mängule pealkirja. See on lihtsalt Goose Game. See on päris äge. See võiks olla nagu mingi... Aga see põhimõtteliselt nagu selline hooandja, vaata see final tier, et sa saad ise pealkirja anda. Aga üks inimene saab seda teha. Mingi röögatu summast. Hooandjas rääkides siis Õigus 2 on hooandjas praegu otsivad raha. 1000 eurot oli. Ma rohkem vaja. Ei, aga nad tahtis 2500 saada. Aa, see oli vist miinimum 1000 siis. Jah. Kui sa ei, 2500 oligi minust lõpp ja siis, aga nad selles videos rääksid midagi 4000, nii et ma ei tea, mis värk sellega. Vähendad ekonoomselt, saad teha küll. Jah, esimene film oli hämmastav selle koha pealt, mida kõik on võimalik teha siin päikesel. Teine hetkel film, on, ma kardan, et kukub läbi selle koha peal, et nüüd üritad liiga palju. Jah, see võib olla. Hetkel on 5 hooandjat ja kogutud on 105 eurot.
28 päeva on projekti toetamiseks veel järgi. Ma olen nad ise olnud, kes on seda toetanud. Ja siin on, vaatame, 3 inimest on andnud 25 eurot, 2 inimest 15 eurot. No nii. Mis 15 euro eest saab? 15 euro eest saab sellise asja, et täna me teid filmi, meie filmi Facebooki lehel ja lisaks mängufilmi Õiglus 2 lõpukirjades. Ja 25 eurtsest sama asi ja Õiglus 2 DVD ka veel. Nice. Mm-hmm. Nice. DVD nagu Blu-ray tennagi. Ei. Come on. Okay. Mingi Netflix TV on, see on Õiglus 2. Yeah. Õiglus 2. See on VHS-il välja tulema. See on hea, et sa üldse DVD-l saad seda, nagu mitte mingi kõrvetatud toorikul. See peaks Wii U-l välja tulema. Ma ostaks seda poest niimoodi. See oleks mingi vale skarbis sees ka veel. Mm-hmm. CD, kus on markeriga peale tehtud. Ei, aga mitte CD-markeriga, aga päris markeriga. Sa viskad selle sisse ja nagu plaadi luges. Ja siis tuleb markeriga. See ei tööta enam. See on markerikult plaadi ära. Jah, täpselt. Ma ise sihin seda 500 eurtsi või enam. Täna me teid meie filmi Facebooki lehel ja mängufilmi lõpukirjades. Saadame Õiglus 2 DVD kutse ja kutse filmi suletud esilinastusele. Märgime ära meie sponsorina filmi lõpus ja toome esile filmi alguses koostööpartnerina. Vau. Kutse suletud esilinastusele. See tähendab, et sa oled üks ainukes inimesi, kes seda filmi näe. Jah. Hämmastav. See oleks päris hea. Mis võrst täna ju tuli uudis või tähendab siis podcastile kaks päeva enne, kui see ilmub. Tuli uudis, et... Selle nädala... Nii? Igetas. Kultuuriministeerium kaotab ära siis reeglid, mis puudutab kinosid. Ja, mulle meeldib see, et see on, et meil siin järjest nagu tuleb uusi juhtumid. Aga samas, nagu kinno võiks nüüd kõrvat istuda. Samas Tenet. Täpselt, samas Tenet. Ja. Aga kaotavad selle nüüd täna, mis oli 19. augustist, ongi täpselt. Eks siis see on üks päev enne podcast. Eks siis see on mõned loetud päevad enne Tenetid. Mm-hmm. Eks siis kõik kinod hakkavad oma sense ümber muutma. Ah, juba aga? Jah. Ma mõtlesin, et see septembri algus oli. Ei, tundub, et ei ole. Tenet on ikka nii suur kraam, et selline tuleb kohe tegutsele. Ma võin selle kultuuriministeeriumi loo Tenet ja see Rally Estonia. Jah. Rally Estonia, aga kuidas see seotud on sellega? No see on ka selline korona ohtlik koht. Okay. Ma võtsin, me räägime kinoastik. Ei. Kas see tuleb ka kinna? Jah. Tänaks sõidab läbi ekraani lihtsalt. Linna sõidab selle näkku, jah. Ei, ja on teil nüüd ikka Teneti piletid taskus või te olete kõik pressis ennastaste poisid? Oota kõrraks, jah, 19. augustist hakkavad kehtima kõik need reeglid 50% ja siis hajutamine kaob ära kinnades. Okay. Ja mul on Teneti pilete osetud, kaks piletid. Üks on siis üks minut pärast keskööd iSense esikas ja teine on sama päeval kell 6. Teige. Mõlemad saalid on veel imidud. On. Ja, ma saan aru, et enne Tenetit on Inception. See oli, jah? Ta juba oli. Aga ta jookseb nüüd igal päev. Enne veel enne uuesti ei pidanud olema midagi või? Okay. Inception, ma käisin eelmine tasad vaatamas. Ma käisin ka. Hästi hea oli. Hästi hea film. Väga kord. Aga ta jookseb praegu plaasas jah korralikult. Ja mujal ka vist jookseb tegelikult. Mm-hmm. Niimoodi, et iga päev või iga paar päev näitavad. Ja põhimõtteliselt saab seda enne seda Tenetit näha küll. Mm-hmm. Aga ma ei tea, kas double sensi kui sellist on, et vaatad Inception ära 2,5 tundi, vaatad veel filmi 2,5 tundi. Seda filmi saada double sensi? Ei ole. Kahju. Aga Inception oli äge ja kui nüüd Tenet sellega kaudselt või otseselt seostub, siis see tuleb üllatusena. Kas sa siis arvad, et seostub või seostub? Ma ei tea. Kuulujutud käivad, et Warner Brothers tahab teha siis Inceptionist spin-off filmi. 10 aastat hiljem, siis tuid sellise... Teneti lõpus selgub, et kogu film oli lihtsalt Inception 2. Jah, see võiks olla päris hea üle. Näed räägi Capri uni lihtsalt. Jah. Esimesed... Lihtsalt ärke võtud. Kõrat, nagu see oli päris hea. See oli wild ride mehed. Aga esimesed reaktsioonid aga internetis üleval, et olge ettevaatlikud. Kanada ja USA mingi press juba nägi filmi. Ja mis, kas need olid... Ma ei ole lugenud. Kas Laagna tee saab Oskari? Võiks saada küll. Tee jupsab Oskarile. Laagne tee. Parim näite. Aga jah, selle mõttes piletid on olemas, piletid ostatakse mühinal ja valitsus vaatas, et kuule, me ikka andsime neile tax rebate 5 miljonit, et võiks nagu niimoodi 100% saab müüa ka. Et sa olid ikka täis olla, et pohku see kroon. See on huvitav küll, et nagu, ja case tuleb juurde, lihtsalt, et nagu, see on huvitav. Nii pole palju, meil viimati oli ju 8 uut nakatumist, et see ei ole... Natukene ainult. Jaa, mõni. Okei, Eesti rahvaarvu suhtes on see palju. No mitte palju, aga ikkagi, ohtlik seda kaabend. Jah, täpselt.
Me ei ole nagu Itaalia, kus on mingi 60 miljonit inimest. Ja samas Tenet, noh. Tenet yeah. on oluline. Tenet, fucking ralli, fucking võimalus koos olla inimestega. Oh, ralli. Jah. Kuna keerad selle kinosaalis volüümi lakke, sa ei kuule, kui keegi jõhi vaevastab seal. No, aga kinos on see ohutum küll, et kui sa inimesed ei tule sinna haigena või sinna vaevastama või köhima, siis sa ei puutu inimestega niimoodi kokku, et nad sulle kuklasin ka. Okei, väiksemas kinosaalis võib-olla tõesti, aga kui sa mingi aisens saad... Meil arvata siis, kui nad sulle kuklasin hingavad. Yeah. Aga keegi istu sulle, lähe sulle selja taha, mingi vaiksid... Istud seal, et mingisugune vend tuleb ja ainult sest mööda lihtsalt nagu nühib seal. Vabandust. Aga see ei levita koronat ju, kama. Kas teil on ka korona? Mingil põhjusel on ju nagu inimeste vaheks märgitud, et nagu minimaalselt 2 meetrit. Mm. Kui mingi vend tuleb sulle, istud seal, tuleb sulle tagumikuga lihtsalt nagu näost mööda lihtsalt siis. Teeb sulle väikse lapdansi. Jah, äkki sa saad seal. See ei anna korona. Sa saad sealt nagu jah, erootilise kogemuse ja korona. Vähemalt ühe näist. Ja siis sa ei saagi teada, kumb sulle nagu ereksiooni põhjustas, kas Tenet või see lapdance. Yeah. Või korona. Või korona. Või korona, jah. Jälle, jälle segadus. Tagasi kinna minema. Selle on 2 piletit. Jah, tõsselt, jah. Esimene kord lapdance, teisel kord pärast keskendud filmile. Ma selle filmi ei vaadata. Jah. Ei, no see oht. Nüüd pinged on maas. Ragnar tuleb kell 2 sammiku kinast välja, mis juhtus, ma ei tea. Ma mõnetan, ma ei näinud. See oht on sperma. Aga see on, mis kujutage ette, et kui nüüd noh, kinod esimesed, et on Plaza siin müüb mingi 24 sentsi päevas põhimõtteliselt. Jah, siit läks müüb, jah, väga palju. Apollol on mingi 40 sentsi kõikide kinode peale müügis ja kui nüüd kõik välja müüaks. Ja sina mulle see on üks. On jah. Ei, ma ei tea. Kui kõik need müüaks nüüd välja tänu sellele uutele reeglitele, siis see on sanss, et 2 nädala pärast või umbes selle jooksul tuleb teada, et jah, kinodest on hakkanud levima viirus. Jaa. See on asi, millega me peame nagu arvestama. Aga samas, sul võib olla korona, aga sul on nagu õhkõrn võimalus, et sa näed kuskil taustal häguselt enda piirjoont. Jaa, me ju näeme, et inimesed ei ole loogilised aga mõistlikud selle koha pealt. Mm-hmm. See Tartu seikle ja juba näitas seda. Läheb, siin... oh, jah! Mm-hmm. Et mootan seda hetke, kui ma istun öösel saalis ja keegi köhib mulle selga. Aga siis ei ütsid just, et see pole probleemi. Jah, see ei saa olla võimalus. Kui sa taistensi saalis, siis ta ei saa sulle otseselt selga köhida, ta ei ole sinu samal tasandil. Selle tagant tuleb nagu. Mingi hiiuma, kui see on mingi hiiuma kinos, kus kõik on samal tasapinnal ja toolid on üksise lähedal, siis tegi küll see tunne, et keegi hingab sulle, soistud vaikselt kõrva. Kas sa oled käinud reaalselt selles hiiuma kinos, millest sa räägid? Okei. Jah, ma olen käinud. Millest sa käisid? Throwing shade at hiiuma. Hiiumis aasta suvel see oli Once Upon a Time in Hollywood. Ka hea film. Jah, väga hea. Ah. Paljale Borgsi oli meeldinud. Me tulime kinost välja, ma olin kõik vähe pettanud. See ei olnud üldse hea film. Mis mõttes? See oli väga hea film. Ma olen uuesti vaadanud ka mulle siia. Ta Once Upon a Time in Hollywood. See on ju see paganama... Tarantino. Ah, Tarantino. Ma mõtlesin selle teise asja peale. Mille? Once Upon a Time in... Irishman. Ei. What the fuck? Leone. Aah, Once Upon a Time in the West. Ma ei tea, täpselt. Ma ei tea, miks ma võtta kohe selle peale lõppas. Aga jah, aah, Tarantino film meeldis või? Vähem kui see teine film. Okei, sa pidi... Mulle väga meeldis, jah. Okei, jah. Mulle aga lihtsalt see film kulgeb ja see kohati ei jõua mitte kuskile. Ma ütlen seda metakommentaar, et sulle see tempo väga ei meeldi, aga... Kulgemisel on mingi võlu eriti, kuna ta taastab seda toonast Hollywoodi ja kõik see, aga lihtsalt... Sükku tunne, et lihtsalt Tarantinole, kuna Weinstein läks ära, enam keegi kuklas ja inganud, anti täitsa vabalt käed. Tee, mis ta haad? Tõelda, et seksuaalne ahistamine oli nagu Tarantino jaoks kasulik siis. What? Et see ei. Nagu edendas tema filmitegija oskusi. Ei. Hoidis teda nagu... Ragnar tahab väita, et Weinstein vahepeal leidis aegaga teha muud kui seksuaalse tahistada. Jah, mul on tunne, et Weinstein suutis muu hulgas keskenduda Tarantinole kui reisjööril, et teda võibolla suunata teatud mõttes. Nagu alt poolt. Käppik nukk lihtsalt. Vaikset fondid. Ja nagu kangist vaata juhid. Ah, okei, jah. Ma ei tea, minu arust ka see film oli natuke liiga fanfiction. Ta oli fanfiction, ta oli nagu laiali valguv ja see, et ta lõpus on mingi suure vägivallaga lõpeb, oha, milline üllatus Tarantino lõpeb vägivallaga. Ah, see film on juba 2,5 tunni kestvad, ma pean Tarantinot tegema. Ruttu, anna mulle leegi heite. Ta mõjus nagu vaataks mingi Terence Malicku filmi, kes lihtsalt imetleb ise ennast. Kohati. Nüüd jah, mulle ikkagi meeldis, minu arust oli väga hea.
oligi ta siuke klassikaline Tarantino. Aga millal see kinopidangut ära lõpetati? Nüüd, sa varem mainisid, sorry. 19. august. Mm. No selge. On kultuuri, mis siin üles lehimi Katel. On... Kultuurimees. Ah, valitsus.ee. mis iga, mis asi see on nagu? No? Kultuuriministeerium.ee. Valitsus, jah. Kas keegi on selles klubis käinud? Kas keegi teab, mis aadress on? Saad spämmi kogu aeg. Kelle aadress on nagu? Aga lihtsalt oodake mingid artiklid teemal, kus siis ajakirjanikud uurivad, et huvitav, et need kaotad just siis, kui Tenet hakkab välja tulema. Mm-hmm. Siin on mingi seos. Kas see on vandenõu? Kas see on, jah. Telegram. Telegram.ee avaleheks, jah. Siis jõuavad need uudised õige pea juba fiidi. Mm-hmm. Millise vähemusgruppi süü see on? Kas seksuaalse või rassilise, et kaotati ära piirangud? Sinu süü. Vaata, kui palju ma jõuan, ma isegi ei tea, et ma nii palju jõuan. Ala teadlikult, eks see on mingi split personality. Ma teen küll palju tööd, aga et ma nii kaugel jõuan. Seda ma ei teanudki. Oi, plin. Selge. Tõmbame joone alla. Ragnar ja Mikker hakkas särisema ka, nii et praegu on ideaalne moment. Ära särise. Öelda... Valitsus kuulis tõmbas juhul. Kopa kuulas pead. Aha, selge. Öelda nägemist ja kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau. Tšau.